Nyang bagian meu'en cit, adak pih meunyoe na paléh agen sagai sidroe dua. Nyang lôn peugah putra mak, taga teungeut, hana sempat tabaca doa, padahai geutanyoe syukur tanyoe keu Allah, meunan taga teungeut, senantiasa mak neubaca nyan doa. Oh, hana jeuet neudoa lagée tabaca bunoe, paleng kureueng mak beuneutem baca, innalillah, innalillah, watée saat ureuëng meuninggai, neukalon droe mantong meunafah putra mak neubaca, alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban sari geutanyoe po keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau, nyang ka leubeh geutanyoe di alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan agama. Nyang mana oleh beliau, nyang ka leubeh geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah geutanyoe menghadap, yang tidak tahu siapa yang mesti geutanyoe sembah. Alhamdulillah, dengan perjuangan baginda, perjuangan baginda Rasulullah, geutanyoe ka tahu ho nyang mesti geutanyoe sembah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian lom seulaweuet meuiréng deungon saleuem, saban sari geutanyoe po kepada segenap para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka seiring bahu sayur langkah, memperjuangkan agama Allah, rela aneuk neuh jeuet yatim, rela peurumoh neuh jeuet keu janda, bahkan rela nyawa melayang di ujung pedang demi mempertegakkan kalimatul haq. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong dan luwah teujeumala ulôn tuan ucapkan kepada al-muhtaramun al-mukarram, gurée ulôn tuan dan gurée geutanyoe bersama, selaku pucuk pimpinan dayah, selaku pucuk pimpinan pesantren, wabil khusus kepada gurée geutanyoe bersama, Abi Muhammad Syukri, yang alhamdulillah sampai uroe nyoe mantong antusias neupimpin, antusias mantong neuajak, neubimbing geutanyoe insan, sehingga hana tujuan laén melainkan Abi geukeuneuk pakat geutanyoe, geukeuneuk hu geutanyoe bak saboh jalan, nyang jalan nyan hana menuju hal laén melainkan takzim rayeuk kepada seluruh keluarga Abi nyang na di teumpat. Tameulakée tameugadée, semoga Allah senantiasa neubri kepada Abi keu geutanyoe, neubri kepada keluarga Abi geutanyoe beupanyang umu, beuseuhat badan, beuseuhat pikiran. Insya Allah, kiranya beliau nanti kelak akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah, wabil khusus kepada Teungku Imum Gampông Ulée Pulo nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, juga ulôn tuan ucapkan kepada pucuk pimpinan gampông, Teungku Keuchik. Alhamdulillah, bunoe ka lheueh di hadapan geutanyoe. Rayeuk penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Keuchik geutanyoe, yaitu Haji Mawardi. Kemudian, penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di Gampông Ulée Pulo nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada segenap para gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée nyang seumeubeuet malam maupun gurée nyang seumeubeuet uroe, baik nyan dari gurée agam maupun nyan gurée daripada gurée inong, senantiasa neumeu'oh reuah, neumeuilah daya bak neupeubeuet aneuk bansa. Kemudian lom juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan inong, senantiasa neumeu'oh reuah, neumeuilah daya bak neupeubeuet aneuk bansa. Kemudian lom juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada, ikraman ulôn tuan kepada, ikraman ulôn tuan kepada ketua panitia, ketua pemuda, segenap para pemuda, sekretaris nyang na di teumpat, juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, dan juga luar terjemahan ulôn tuan kepada segenap para tentera-tentera Allah, santriwan, santriwati nyang masih bernaung di dayah, nyang geutanyoe dayah, tau tiang nyang alhamdulillah geutanyoe bernaung di bawah. Kemudian, penghormatan tamah ulôn tuan kepada teungku protokol nyang ka lheueh protokoli ulôn tuan untuk yue ék silat watée, yue dong di hadapan nyang cukup meulambong di luwa teujeumala ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Poson dengan wak na seukeut nyan malam nyoe, sehingga suara ulôn tuan tumbuh, sampoe trok an keudeh u luwa. Gurèe, jamèe ka trok. Peuti bidadari syeuruga ka trok. Ka keunoe jauh. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong di ruang teujimalah ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, nyang ka berhadir pada tempat nyang sangat mulia raya nyoe. Dak jeuet ureueng nyoe keunoe jiyue tenda. Keunoe. Keunoe. Keunoe jiyue tenda. Inan teuk bah geuduek ureueng agam. Na santriwan. Ha? Basah? Na peue jatuh tampung-tampung ijak krueng deh keunoe. Dak keunoe ujong balèe. Santriwati, keunoe ujong balèe. Lu, ujong balèe. Buka. Buka. Ka abéh mak penghormatan. Ka abéh ayah. Nyang tinggai ulôn tuan lakèe meu'ah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Siap. Lam masjid mak, ka siap mak neudeungoe dakwah? Halo, ka siap neudeungoe dakwah mak? Bobek lé mak, sigohlom jiôh ulôn gerak langkah. Sigohlom jiôh ulôn tuan meukalam. Sigohlom jiôh mak ulôn tuan peugah haba, teuleubeh awai teuleubeh dilèe mak ulôn tuan keuneuk teumanyong. Nyoe nyang ka trok teuka keunoe malam nyoe, nyang ka hadir keunoe malam nyoe, lôn tuan keuneuk teumanyong peue teuma mak tujuan neujak keunoe malam nyoe. Akhé tapeugah haba ngieng-tangieng lagèe. Mak, peue teuma mak tujuan neujak keunoe malam nyoe? Beutôi mak tujuan neujak, jak deungoe dakwah? Hana tujuan laén. Aci tiga beuseurentak, beuseurentak tiga meunyoe beutôi neujak, jak deungoe dakwah. Lôn tuan keuneuk deungoe. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Lôn tuan mak, lôn tuan sigohlom jiôh ulôn gerak langkah. Sigohlom jiôh ulôn tuan meukalam, sigohlom jiôh mak ulôn tuan peugah haba. Teuleubeh awai teuleubeh dilèe mak, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah. Karena uroe nyoe le that seubahagian daripada geutanyoe. Tujuan memang gata ladôm jak bak dakwah. Namun tujuan jak dakwah uroe nyoe nak meumacam bagoe. Na nyang seubahagian ureueng jak dakwah uroe nyoe mak, na nyang seubahagian ureueng jak dakwah uroe nyoe ayah. Tujuan nyang peurtama sekali geujak dakwah, nyang peurtama sekali tujuan geujak, geujak kalon teungku. Peue teuma mak tujuan? Jak kalon teungku. Idong teubayang sang teungku dakwah malam nyoe, sang teubayang watèe neupeugah pengumuman. Sang teubayang watèe neupeugah pengumuman ulôn tuan na neuhôi Miswari Saudi. Teubayang sang teungku dakwah malam nyoe raya panya. Meubrewok, meubulèe dada lom. Watèe neukalon trok teuka keunoe rupa jih teungku malam nyoe mak peureuseh lagèe tikoh teng lam dang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dudoe aneuk dara seurentak iseuôt hana, peue pane keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Meunyoe takalon meulikot, meunyoe takalon meukeue hi Ali budok. Bèk nyan tujuan. Lalu kemudian biasa kayém, biasa lazem. Ureueng geujak dakwah mak, semata-mata geujak, jak deungoe biasa kayém, biasa kayém, biasa kayém, biasa. Salah deh, karena malam nyoe mak nyang meulagu bunoe di hadapan geutanyoe, mulai dari nyang beuet bunoe sampai neumeuseulaweuet, kemudian neumeukasidah. Suara neuh cukup indah. Tuan malam nyoe teumakot mak karena saingan kreueh that. Tu ureueng nyoe bunoe luar biasa lagak. Suara neuh nyang begitu indah, suara neuh nyang begitu merdu. Watèe tadeungoe tu ureueng nyoe bunoe mak, lagèe-lagèe sang ie lam kulah teudong, luar biasa. Lagèe tadeungoe tu ureueng nyoe bunoe lagèe-lagèe sang ureueng mulèe teuh, lagèe-lagèe sang ie beudah mulèe teuh. Nyan ban lagak suara su ureueng gurèe-gurèe geutanyoe bunoe. Idong mak watèe tadeungoe su teungku meulagu bunoe. Tu teungku meukasidah bunoe kira-kira na meuri beudah bulèe neuh? Oh, na meuri beudah bulèe neuh? Hai nyang na bulèe, nyang hana boh pui teupeu beudah. Maka lôn cok keusimpulan malam nyoe mak, bak ulôn tuan mak hana lagu. Lôn takot mak teukeudi lôn meulagu lôn eunteuk, lôn takot mak kon meugulée neumantong ibeudôh. Nyang lôn takot watée saat lôn tarek lagu lôn, lôn takot droe-droe neubeudôh jak woe paki. Ada uroe nyoe mak meunyoe meulagu kon keu jak peugah. Malah uroe nyoe na panitia watée telepon kamoe mak, na nyang ikheun meunoe lé panitia. Teungku, uroe nyoe Teungku lam dakwah hana kasidah, lagée kuah leumak hana teublah boh labu. Uroe nyoe Teungku lam dakwah hana kasidah, lagée kuah pliek hana teublah u. Meunyoe kheun awak Aceh rayeuk hana meurata. Maka kamoe mak bak meupeutimang keu masyarakat, bak meupeutimang keu ureuëng deungoe dakwah. Walau thum ka lagée ureuëng trang ék kreueh, walau thum ka lagée tring teublah, kadai kamoe mak payah meupeuturot saboh dua. Tapi uroe nyoe mak meunyoe meulagu kon keu jak peugah. Ureuëng meunyoe meulagu mak. Meunyoe bak lagu sidroe hana karupan lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupeubeureukat neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teungoh baba mublih-blih mata. Ban peurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban peurasa mamé lagoe na irama lagu. Abah dok bèk ha. Bèk watèe deungoe lagu lagèe plôk tutu nyang ka taplah. Ha, bapa. Nyan phon nyang teuneuneuh ka abéh mak. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak deungoe dakwah? Nyoe malam nyoe tanyoe tahadir keunoe hana tujuan laén. Mak, semata-mata malam nyoe tajak takeuneuk peurayeuk saboh malam. Takeuneuk peumulia sidroe Nabi nyang luar biasa. Hadir geutanyoe malam nyoe, meusapat geutanyoe malam nyoe, semata-mata takeuneuk peurayeuk uroe Isra wal Mi'raj. Ha, nyang tu'oh-tu'oh Isra Mi'raj ka jiawöm. Thôn ukeue kita lom. Ukeue Isra Mi'raj tu hana meujan-jan. Ubé raya meutuléh spanduk nyang pat nyoe. Dan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukeue Isra Mi'raj hana meujan-jan. Ka siap neudeungoe dakwah? Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe mak. Sidroe Nabi nyang awai ka lheueh neupeurayeuk lé Allah. Nabi nyang geutanyoe peumulia malam nyoe ayah. Sidroe Nabi nyang awai jiôh ka lheueh neupeumulia lé Allah. Karena jiôh ka lheueh neupeumulia lé Allah. Karena hana Nabi mak nyang mulia, ya, melainkan yang pertama itulah baginda geunaséh daripada Allah Subhanahu wa Taala, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka uroe nyang paleng mulia sinoe donya, hana uroe mak, walau takeuneuk bandeng deungon uroe Isra wal Mi'raj, walau takeuneuk bandeng deungon malam Isra wal Mi'raj, takeuneuk bandeng deungon uroe Jumat, takeuneuk bandeng deungon malam Jumat, takeuneuk bandeng deungon malam Lailatul Qadar, uroe nyang paleng mulia, walau takeuneuk bandeng deungon dua malam uroe raya. Nyang peurtama sekali, uroe nyang paleng mulia sinoe donya, na kheueh uroe keulahiran baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana buleuen mak sinoe donya nyang paleng mulia, nyang peurtama sekali. Di thon 12 buleuen Allah neupeugah, nyang paleng mulia buleuen nyang peurtama, hana bandeng, walau takeuneuk bandeng deungon buleuen Syawal, hana bandeng, walau takeuneuk bandeng deungon buleuen Muharram, hana bandeng, walau takeuneuk bandeng deungon buleuen Ramadhan. Sekalipun deungon buleuen Ramadhan, namun buleuen nyang paleng mulia di antara 12 buleuen Allah ka lheueh neupeugah, nyang peurtama buleuen nyang sangat luar biasa, itulah bulan keulahiran baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab karena demikian, malam nyoe geutanyoe hadir bak teumpat nyang sangat mulia. Dan bak malam nyoe mak, bak malam nyoe ayah, jamé nyang ka taundang malam nyoe luar biasa. Mungkin di antara geutanyoe malam nyoe na jamé nyang sangat luar biasa. Terkadang mungkin na dari Muspika, Danramil, Kapolsek dan lain sebagainya, camat hadir teuka keunoe malam nyoe. Keuchik dan perangkat desa, jamé-jamé nyang cukup luar biasa. Namun malam nyoe mak beuneuingat, malam nyoe ayah beuneuingat nyang bahwa keunoe bak dayah geutanyoe Taudiatul Muttaqin. Mungkin Taudiatul Tullah. Ha, di induk nyoe cabar luar biasa. Bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, bak malam nyang sangat mulia raya nyoe ayah, na sidroe jamé Allah nyang cukup mulia donya dan akhirat, hana bandeng deungon camat, hana bandeng deungon keuchik, hana bandeng deungon muspika, danramil, kapolsek dan lain sebagainya. Sekalipun takeuneuk bandeng ngon teungku dakwah, hana mak bandengan. Karena malam nyoe, di teungoh-teungoh geutanyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang cahya tumboh sampoe teuan u langét. Malam nyoe mak di teungoh-teungoh geutanyoe, walau lam keuadaan ujeuen rha, walau lam keuadaan glan teutak, malam nyoe mak na sidroe jamé Allah nyang hana taundang, tapi beliau hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Soe gobnyan? Arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe mak, malam nyoe ayah, secara hana neusangka-sangka, secara hana neuduga-duga, malam nyoe di teungoh-teungoh geutanyoe na Nabi teuma ayah nyang ulôn tuan peumulia. Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe, Nabi nyang tanyoe peumulia malam nyoe. Ternyata beliau malam nyoe na sajan geutanyoe malam nyoe mak kira-kira. Neupatéh peue han? Neupatéh peue han na Nabi sinoe malam nyoe? Kadang seubahagian na nyang seuôt ilôn teungku, meunyoe reutak teungku nyang peugah ubé iték beulati hana kupatéh. Kadang na nyang peugah ilôn teungku, meunyoe reutak teungku peugah ubé geusong hana kudeungoe. Mak, malam nyoe mak Nabi Muhammad secara khusus, arwah daripada Rasulullah, malam nyoe mak neutreun keunoe bak geutanyoe. Namun geutanyoe malam nyoe han deuh takalon. Pandangan geutanyoe mak neubatasi lé Allah, sehingga tanyoe han deuh takalon Rasulullah. Seungkira malam nyoe mak Allah deungon kudrah iradah-Nya neupeudeuh mak Nabi Muhammad malam nyoe, yakin lôn geutanyoe bandum ureuëng ulée pulo, santri-santriwan nyang na sinoe, bandum tameuseunoh-seunoh mak tajak meurumpok ngon Nabi Muhammad. Namun pandangan tanyoe malam nyoe neubatas lé Allah. Sehingga geutanyoe malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, han deuh takalon, han deuh tapandang bahwa Rasulullah malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Teuntang toh neuduek Nabi, teuntang toh neudong Rasulullah. Namun yakinkanlah mak ayah ulôn tuan peumulia, malam nyoe na Nabi sajan geutanyoe. Peubuet mak Nabi keunoe malam nyoe? Hana tujuan laén ayah, hana tujuan laén mak. Malam nyoe Rasulullah neujak keunoe ulée pulo, wabil khusus keunoe bak dayah Tauti'atut Muttaqin. Alhamdulillah, Rasulullah hadir malam nyoe mak, tujuan semata-mata geujak kalon geutanyoe. Dah umat nyang beutôi-beutôi malam nyoe jijak karena Allah, walau lam ujeuen rha, walau lam glan teutak, malam nyoe mak jak droeneuh keunoe, walau lam ujeuen rha, walau lam glan teutak, hana Allah peusia-sia, meusisaát pih neuduek malam nyoe. Hana Allah peusia-sia mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Rasulullah malam nyoe neujak ngon mak lé dua droe malaikat Allah. Peue tujuan Rasulullah? Neukeuneuk jak kalon toh umat nyang beutôi-beutôi malam nyoe ijak beutôi karena Allah. Toh umat nyang beutôi ijak malam nyoe karena Rasulullah. Toh umat nyang beutôi ijak malam nyoe karena cinta keu Nabi Muhammad. Maka laju bagah-bagah mak, Nabi Muhammad neukheun bak dua droe malaikat Allah, "Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông tiga beudôh lé gata, tulông tiga jak peuriksa lé gata ureuëng-ureuëng nyang ka troh teuka malam nyoe, nyang na lam masjid, nyang na yup tenda, nyang na yup balée." Bandum mak geujak peuriksa lé malaikat, geujak peuriksa mak lé Nabi Muhammad. Beudôh mak dua droe malaikat Allah, neujak peuriksa geutanyoe. Lalu kemudian peue mak neukheun lé Nabi Muhammad, "Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông tiga bék tuwoe lé gata ulôn tapeuriksa ureuëng nyang ka hadir teuka malam nyoe. Nyang beutôi ijak karena Allah, nyang beutôi ijak karena Nabi, tulông tiga wahai malaikat Allah, tuléh nama-nama awak nyoe." Mak, malam nyoe Nabi neujak keunoe, neujak tuléh nama-nama geuta, nama-nama geutanyoe. Beudôh dua droe malaikat neupeuriksa sidroe demi sidroe. Lalu kemudian mak neutuléh nama-nama geutanyoe. Alhamdulillah, ketika óh lheueh neutuléh, neujak peuleumah mak bak Rasulullah. Neukalon lé Nabi Muhammad, ternyata malam nyoe bak teumpat nyang mulia. Selain daripada nyan, malam nyoe juga ka hadir Bang Ali, Bang Daud, Bang Basyah, Bang Baka. Hadir keunoe malam nyoe semata-mata takeuneuk rayeuk uroe lahé baginda Nabi Muhammad. Lalu kemudian peue mak neukheun lé Nabi Muhammad, "Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông cok sigoe nan ureuëng-ureuëng ulée pulo malam nyoe nyang beutôi ijak karena Allah, dari awai mula dakwah sampai an habéh tabaca doa, cok sigoe nan nyang ka lheueh gata tuléh nyan, cok sigoe nan nyang ka lheueh gata catat nyan, laju bagah-bagah malam nyoe peuék lé gata. Jak tuléh lé gata, duhai malaikat Allah." "Pat kamoe tuléh, ya Rasulullah?" Peue makna seuôt lé Nabi Muhammad? Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, cok sigoe nan nyang ka lheueh gata tuléh nyan, cok sigoe nan nyang ka lheueh gata catat nyan, laju bagah-bagah malam nyoe, tuléh lé gata bak pintoe syeuruga Allah. Hana galak lé mak tamong syeuruga? Oh, hana galak tamong syeuruga? Hana teuôt amin lagoe? Ka teulat, ka teulat. Iji meunyoe na ureueng pakat tamong syeuruga mak, beubagah-bagah ka teuôt a. Bak lôn peurata-peurata tang ureueng gampông Ulèe Pulo sinoe, kon hana galak geutamong syeuruga. Meunyoe keu galak tang bak lôn peurata, bandum tanyoe galak tamong syeuruga. Namun na seubahagian ladôm ureueng han geujeuet teuôt amin seubarangan. Pakon? Até geukalon ateueh rumoh droe geuh hana cocok sagai jeuet ka syeuruga. Meunyoe geukalon jih seperti atau raka tu. Ha, beureukat malam nyoe neumeusapat sinoe bak dayah nyang mulia raya nyoe, lagèe meunoe mak malam nyoe neumeusapat. Lagèe meunoe ayah malam nyoe neumeuhimpon, nyoe lagèe meunoe singoh neumeusapat lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Kira-kira neupatéh peue han? Oh, kira-kira neupatéh peue han? Mak, haba lôn jeuet hana neupatéh. Tutoe lôn ayah jeuet hana neudeungoe. Tapi Nabi pernah neukheun mak lam saboh hadis. Rasulullah pernah neupeugah lam saboh riwayat, meutuléh mak hadis nyoe di dalam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362, saboh hadis yang diriwayat oleh Imam Yafi'i Yamani. Peue mak neukheun lé Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa ahya'a ta'aman wa akhla makanan, sara sababan li qiraati maulidir Rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin was syuhada'i was salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Peue mak neupeugah lé Nabi? Soe sibarang gasoe nyang item meusapat. Beleh, beleh, nyoe lôn peugah masalah nyoe jih lé bacut, mak deungoe. Hai, nyoe lôn peugah masalah nyoe jih lé, teuk tapeugah buah-buah laén. Nyoe ulôn tuan geuundang, sebagaimana lagèe meutuléh bak spanduk, geuundang ulôn tuan malam nyoe mak geujak peugah masalah Nabi. Hana lôn peugah masalah Nabi, meudosa lôn ngon Allah. Jadi nyoe malam nyoe lôn tuan lagèe mak, beurayeuk that mak. Teuleubeh awai, teuleubeh dilèe mak lôn peugah masalah nyoe jih. Kan jeuet? Enteuk poh 2 tapeugah bah laén. Siap, mak? Siap? Duduek sampai poh 2. Hai, duduek sampai poh 2. Nyoe nyang jeuet keu saksi malaikat Allah, kita awak teuka beuraya, duduek sampai poh 2. Ah, duek droe lôn ka teuk awai. Hai droe pih hai, teuma sara duduek, i meurumpok jieb, kaca meurumpok baju. Ilôn dalam gudang inong miyah bah hana meurumpok ôn. Hai takheun na kueh lupai di meja. Pajan takheun baju. Aki dipikir anu, kiban cara pun jeuet tu siat. Reklame baju kueh lé siat. Nyoe kan tok geupeuduek keu merek sagai nyoe. Mudah geupeuduek ka keunan. Mak ayah tuan pemulia pun dipeugah lé Rasulullah. Soe sibarang gasoe nyang item meusapat. Dia mengajak sanak saudaranya, dia mengajak tetangga-tetangganya, dia mengajak saudara-saudaranya, dia mengajak anak-anaknya, dia mengajak famili-familinya hadir pada satu tempat, di mana bak tempat nyan ka lheueh disediakan tenda, di mana bak tempat nyan ka lheueh disediakan tikar, ka lheueh disediakan makanan, minuman dan sebagainya. Dan kemudian tanyoe hadir bak tempat nyoe, hana tujuan laén, semata-mata sara sababan li qiraati maulidir Rasul. Tujuan tanyoe tajak malam nyoe semata-mata takeuneuk peurayeuk, takeuneuk peugah sejarah daripada baginda Nabi Muhammad. Takeuneuk sebut-sebut mak nama Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun peue faedah hadir geutanyoe malam nyoe? Peue fadilah trok teuka tanyoe malam nyoe? Ba'atsahullahu yaumal qiyamah. Singoh tanyoe neubangkét lé Allah lam padang mahsyar. Ma'as sadiqin. Di sampéng tanyoe mak na Nabi. Selain daripada Nabi, singoh lam padang mahsyar, tanyoe akan berada di sampéng geutanyoe para syuhada, ureueng syahid nyang ka awai inoe bak Allah. Selain daripada ureueng syahid, singoh di sampéng geutanyoe mak juga akan na para alim ulama Allah. Alangkah bahagia tanyoe mak, alangkah bahagia tanyoe ayah. Singoh watèe teungoh neubangkét lam padang mahsyar, i geuneuring tanyoe mak na Nabi Muhammad. Selain daripada tanyoe meusapat dengan Nabi, selain daripada tanyoe meusapat dengan para syuhada, selain tanyoe meusapat dengan para alim ulama Allah, meunan tanyoe meusapat dengan Nabi lam padang mahsyar, meunan pula tanyoe neupeusapat lé Allah di dalam syurga Jannatun Naim. Nyoe mak haba Nabi, kon haba lôn. Kira-kira haba Nabi neupatéh peue han? Haba Nabi kira-kira neupatéh peue han? Meunyoe han tapatéh haba Nabi, meunyoe han tapatéh haba Rasul, maka gadôh saboh rukon iman. Meunyoe han tapatéh haba Nabi, maka gadôh saboh rukon iman. Meunyoe gadôh rukon iman, han sép rukon iman bak geutanyoe, han sép, yaitu dari percaya kepada Rasul Allah, maka han sah tanyoe jeuet keu ureuëng Islam. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, beureukat malam nyoe tameusapat, beureukat malam nyoe tahadir keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Lagée meunoe mak tanyoe meusapat, lagée meunoe singoh neupeusapat lé Allah di dalam syurga Jannatun Naim. Nyang cukôp weueh di mak kon nyan, nyang cukôp weueh di ayah kon nyan, peue teungku nyang cukôp weueh di Beulagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe lam blang padang mahsyar di bawah naungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mak luar biasa sayang neuh keu geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe teukadang-kadang tapeugah sagai cinta teuh keu Nabi. Barô beuôt ujeuen geubri lé Allah ka tapeulikot Rasulullah. Tanyoe uroe nyoe tapeugah sagai sayang teuh keu Rasulullah. Barô beuôt beuncana neujok lé Allah, tapi kita lupa kepada orang yang akan memberikan syafaat kepada geutanyoe. Ci kalon mak Rasulullah. Dari semenjak lahé Nabi Muhammad mak, keu geutanyoe umat neuingat luar biasa. Wafeuet Nabi juga bak babah Rasulullah. Bak tutoe Nabi ketika beliau wafat, ketika Rasulullah neukeuneuk woe bak Allah, peue teuma kalimah nyang teubiet bak teurakhir bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati, umat lôn." Ketika Nabi mak geukeuneuk pisah nyawöng deungon tuboh. Watée Nabi keuneuk meuninggai, laju bagah-bagah neutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Izrail, "Duhai malaikat Izrail, ho Jibril uroe nyoe? Pakon Jibril hana sajan lôn? Pakon Jibril biasa na sajan lôn, tapi uroe nyoe pakon hana Jibril? Hei Jibril, teuga yue jak keunoe!" Watée nyan mak, Jibril neujak neujak meurumpok Rasulullah, sehingga neutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Duhai malaikat Jibril, lôn keuneuk bri thée bak gata, duhai malaikat Jibril, lôn keuneuk tanyong pakri singoh umat lôn. Kiban singoh naseb umat lôn ketika lôn hana lé, ketika lôn ka wafeuet? Bagaimana keadaan kelak nanti umatku?" kata Rasulullah. Nyoe dub mak Nabi Muhammad. Sayang neuh keu geutanyoe umat, sampai an keuneuk wafeuet Rasulullah neuingat geutanyoe umat. Sehingga neuseuôt lé Jibril karena perintah daripada Allah, "Muhammad, bék teumakot lé gata Muhammad, karena umat gata umat yang spesial, umat gata yang luar biasa. Meunyoe seandai jih singoh umat gata meusapat lam blang padang mahsyar, meunyoe seandai jih singoh manusia geukeuneuk peutamong lam syeuruga Allah, hareuem untuk jitamong lé umat laén lam syeuruga Allah, meunyoe gohlom peurtama sekali digeudham atau ditamong lé umat-umat gata." Seunang Rasulullah, sehingga watée nyan mak ayah neutarek nyawöng Nabi Muhammad. Sampai watée saát neutarek nyawöng Rasulullah sakét luar biasa, sehingga geuteubiet, ipeuteubiet, geupeuteubiet su nyang teurakhir kali, "Duhai ya Allah, duhai malaikat Jibril, meunyoe sidub noe sakét nyang lôn rasa watée saát lôn sakratul maut, nyoe mak sidroe nabi, sidroe ureuëng nyang ka jaminan tamong syeuruga, sidroe ureuëng nyang mulia donya akhirat. Namun watée sakratul maut, Rasulullah neurô ie mata, neuklik neumah mubaeu. Peue neukheun lé Rasulullah, 'Duhai malaikat Jibril, duhai ya Allah, meunyoe sidub noe ya Allah sakét nyawöng nyang neutarek, ditarek lé malaikat Izrail. Meunyoe sidub noe sakét nyawöng keutika lôn beupisah badan lôn deungon nyawöng lôn, maka lôn bagaimana singoh deungon umat lôn? Hai theun umat lôn sakét that-that meunyoe meunan ya Allah, meunyoe meunan wahai Jibril, peugah sigoe bak Allah, yue peusapat ubena sakét sakratul maut, bah lôn nyang rasakan, bék rasakan lé umat lôn.'" Inilah akhlak Rasulullah. Nyoe ban mak sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe, oh, meunan teungoh geutanyoe beurada lam blang padang mahsyar. Dan yakinkanlah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, lagée meunoe malam nyoe tanyoe meusapat, walau lam ujeuen ha, walau lam glan teutak, bukti cinta tanyoe keu Nabi. Singoh lam blang padang mahsyar, tanyoe juga akan na i sampéng Rasulullah. Pajan na bukti mak tanyoe singoh akan na i sampéng Rasulullah? Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362. Saboh hadis yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i Yamani, neukheun mak lé Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi Muhammad, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan sara sababan li qiraati maulidir rusul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Peue neupeugah lé Rasulullah? Soe sibarang kasoe nyang ipeuleumah rasa cinta keu Nabi, imeusapat bak uroe peurayeuk uroe lahé Nabi, ijak deungoe seujarah Nabi, ijak deungoe nan Nabi geuseubutkan, maka singoh lam blang padang mahsyar neubangkét tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala ma'as shadiqin. Igeuneuring tanyoe na Nabi dan Rasul. Igeuneuring tanyoe na ureuëng syahid nyang ka awai neuwoe bak Allah. Igeuneuring tanyoe makna para alim ulama Allah. Seulaén daripada Nabi, seulaén daripada syuhada, seulaén daripada alim ulama, tanyoe geupeugah lé Rasulullah, singoh sebagaimana malam nyoe meusapat, lagée meunoe singoh meusapat tanyoe lam blang padang mahsyar, di bawah naungan Nabi Muhammad, dan akan geupeurteumpatkan tanyoe lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Nyoe mak janji daripada Rasulullah. Kira-kira neupatéh peue han? He, neupatéh peue han? Meunyoe Nabi peue ateueh dakwah mantong, peue bak panggong mimbar mantong. Kon Teungku, lam meunasah seuring gurée-gurée geutanyoe neupeugah seujarah Nabi. Lam meunasah seuring gurée-gurée geutanyoe neupeugah syariat Nabi. Toh syariat Nabi nyang keu agama nyang neupeurunoe lé gurée geutanyoe, ileumé-ileumé, itu meurupakan syariat Nabi Muhammad. Karena Nabi mak neuutus keunoe lé Allah, dan Nabi watée manakala wafeuet neuh, hana neukeubah peue laén, melainkan waréh daripada Rasulullah, warisan Nabi Muhammad, itulah para alim ulama Allah. Ternyata keuneubah Nabi Muhammad adalah ilmu agama. Nyoe ureuëng gampông Lueng Nibong nyoe na beuet bandum. Na beuet bandum. Na neujak beuet. Pat neubeuet mak? Pat neubeuet? I meunasah ramé ureuëng jak. Ramé, ulak-ulak meunasah, ha? Blah na, na beuet. Alhamdulillah, neubeuet mak neujak. Bék uroe nyoe tapeugah tanyoe cinta keu Nabi. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi, bukti tapeugah tanyoe sayang keu Rasulullah. Tapi na beuet i meunasah, na beuet bak majlis taklim. Hana tapakoe, hana tapeuromot, nyoe keuh nyoe ureuëng mak nyang reuloh-reuloh agama Allah. Karena desya di ateueh desya, hana desya nyang leubeh rayeuk. Kon desya tinggai seumayang, kon desya tinggai puasa, kon desya tinggai hana jak haji. Desya nyang paleng rayeuk, nyang peurtama sekali, tarkut ta'allum kabirah. Desya nyang peurtama di ateueh rhueng donya, desya nyang paleng rayeuk, hana bandeng di ateueh nyan, nyoe keuh desya tinggai meuneubeuet hana tajak majlis, nyoe desya. Paleng rayeuk desya hana beuet, ayah. Keujeuet meunyoe na beuet i meunasah neujak bandum. Bék sayang jeuet takalon lam meunasah, meunasah ubé raya, meunasah cukôp lagak. Teuh taundang gurée cukôp jiôh-jiôh untuk geujak seumeubeuet lam meunasah geutanyoe. Tapi teuh takalon, oh deh, ya Allah, ya Rabbi, masyarakat nyang jak paleng sidroe dua sagai. Nyan pih nyang jak ladôm kon keu jak peugah model umu ka santeut ngon umu meunasah. Bagian nyang jak biasa kayém takalon daerah ulôn tuan, tuan kalon. Teuta ureuëng jak bak majlis taklim, model bagian nyang ka geujak hana saré lé tanoh. Bagian nyang ka keunong peunyakét asam urat, nyang ka bagian keunong rematik, até geujak. Nyan model uroe nyoe teuta kalon lam majlis taklim. Teuta kadang-kadang tuazah ni meunasah, Maghrib, Isya, Leuhô, Suboh, Asa. Teuta kalon majlis, teuta kalon jamaah. Weueh, teumak meutuwah. Paleng meunyoe na sidroe dua sagai. Tanyoe uroe nyoe tapeugah ureuëng ikot syariat Nabi Muhammad seucara hana tasangka-sangka. Tanyoe ureuëng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Uroe nyoe lom nyang brat that lam gampông. Nyang brat utak lam gampông uroe nyoe, bék ilée tapeugah masyarakat biasa. Hei, bék ilée tapeugah masyarakat biasa lam majlis taklim, bak jamaah-jamaah limong boh watée. Bék ilée tapeugah masyarakat biasa nyang cukôp brok lam gampông uroe nyoe, peurangkat desa hana ijak meunasah. Na inoe. Na inoe. Pajoh. Nyoe cukôp gura lom mak tuan lakée meu'ah. Daerah lôn ilôn hana lôn teupeue daerah nyoe kiban. Tapi insya Allah daerah nyoe lôn yakin ramé ureuëng jak keu lé. Peureuté peurangkat desa ikeue bandum. Até jamaah nyang meuteue teungku imum ikeue, ilikot teungku imum keuchik, i sampéng keuchik sekdes, blah déh kaur, peue kheun tuha peuet, na peuet geuinan, tuha lapan, na lapan geuinan. Insya Allah yakin lôn ulak keu nyoe. Meunyoe ubé noe meunasah, hana suah ijak masyarakat. Meunyoe ubé noe meunasah, hana suah ijak masyarakat ngon peurangkat desa ka peunoh meunasah. Tapi pat takeuneuk cok barang lom lagée meunan. Hana lé uroe nyoe nyang cukôp hireuen teuh lam gampông uroe nyoe, maka reuloh gampông, reuloh uroe nyoe gampông, masyarakat biasa ka jeuet hana ijak meunasah. Uroe nyoe peurangkat desa hana ijak meunasah. Kiban cara takeuneuk peugöt gampông? Tanyoe peumimpin hana meunaseuhat. Meunyoe kira-kira hana neujak meunaseuhat, jok peurangkat keudeh ureueng laén. Bèk neuadu droeneuh inan. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Kira-kira nyoe na ék leupah tawoe nyoe. Kon bèk lé, na meuhi, na meuhi kiban tu nyoe, ék leupah tawoe. Kon bèk hana tawoe deuh, awak nyoe meungamok itu imat pada kubajai ki, ti kèe langkrong tu. Lôn peugah nyoe ayah, lôn tuan lakèe meu'ah. Kareuna nyoe keujadian uroe nyoe mak. Uroe nyoe rab rata daerah lôn ureueng jak-jak mak, lôn kalon weueh teuh. Bagaimana uroe nyoe takeuneuk peugöt gampông, seudangkan tanyoe hana lam masyarakat, tanyoe hana lam meunasah, tanyoe hana. Oleh sebab karena demikian mak ayah tuan peumulia, ureueng nyang phon that mak, nyang reuloh agama Allah, ureueng nyang phon that, nyang cacah syariat Nabi, nyoe keuh ureueng nyang han tem jak lam neubeuet. Ureueng han tem jak bak majlis taklim, nyoe ureueng nyang reuloh agama. Maka sigoe teuk ulôn tuan ulang, meunyoe kira-kira neukeuneuk reuloh agama, meunyoe kira-kira neukeuneuk cacah-cacah syariat Nabi Muhammad, bèk geutanyoe nyang na status peurangkat desa. Naudzubillah, tanyong lé gob, ateueh ikalon lé gob, kureueng indah, kureueng göt, tanyoe peurangkat nyang peureuloh agama, tanyoe peurangkat nyang peureuloh gampông. Maka oleh sebab karena demikian, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seunantiasa geusabat that keu lôn peugah putra, geutanyoe uroe nyoe tabuktikan bahwa tanyoe rasa cinta kepada Nabi Muhammad dan taikot syariat Nabi Muhammad. Bèk tageudham-geudham mak syariat Nabi. Neu kiban anco ka donya uroe nyoe. Neu kiban reuloh ka nanggroe uroe nyoe. Aneuk generasi moral uroe nyoe hana lé. Aneuk generasi uroe nyoe akhlak hana lé. Kenapa tidak punya akhlak? Pakon hana lé moral? Karena awak nyoe uroe nyoe, mereka tidak ada yang bimbing untuk mendapatkan ilmu agama. Uroe nyoe reuloh. Dari aneuk miet uroe nyoe ka reuloh. Reuloh aneuk miet uroe nyoe nyang reutak ubé nan putra reuloh awak nyan uroe nyoe. Na nyang bagian reuloh manyak uroe nyoe ngon bagian HP mak. Naudzubillah. Ubé nan aneuk miet uroe nyoe nyang peukafé aneuk, nyang peuyahudi aneuk, kon ureueng laén nyang peunasrani aneuk, nyang peureuloh aneuk, nyang peuanco aneuk. Teutap jawaban nyang peurtama sekali adalah mak ngon ayah. Itulah ureueng nyang peurusak generasi bangsa. Aneuk-aneuk uroe nyoe nyang kadang ladôm mantong ubé-ubé noe brôk ulèe. Uroe nyoe mak neu moral akhlak hana lé, baroesa daerah ulôn tuan idéh Bireuen. Mungken meunyoe neulab bak Google na mantong. Aneuk manyak reutak umu 13 thôn sapo, aneuk manyak reutak umu 14 thôn sapo, moral sudah tidak punya, akhlak sudah tidak ada. Aneuk manyak uroe nyoe reutak sikula SMP, beurani mak dijak bak jalan-jalan raya dengan cara dihu-hu peudeueng bak jalan-jalan raya. Ihu-hu peudeueng ibaba parang, nyoe keujadian. Kon cuman seukeudar ibaba parang, kon cuman seukeudar ihu-hu peudeueng. Uroe nyoe aneuk generasi bangsa ubé noe brôk ulèe, beurani mak dipeugadôh nyawöng manusia, akhlak moral sudah tidak ada. Aneuk generasi uroe nyoe nyang dara-dara anco pih luar biasa. Teukalon aneuk dara uroe nyoe lagèe sangkon lé aneuk ureueng Aceh, lagèe sangkon di Lueng Nibong nyoe tinggai. Taeu hai bak TikTok biasa taeu, atau uroe nyoe kon ka viral that bak TikTok, dupu-dupu bak TikTok. Ilèh bak TikTok, upo ya Allah, naudzubillah, hanjeuet taingat pih. Nyang dara-dara uroe nyoe mak ka dara dum tuan lakèe meu'ah, bak demi gift, bak demi péng, mereka rela menampakkan auratnya, kon cuman seukeudar rela menampakkan aurat. Uroe nyoe aneuk Aceh, uroe nyoe aneuk generasi bangsa, kon cuman imeulhon mak bak TikTok. Hai, kon cuman imeulhon bak TikTok. Aneuk generasi Aceh uroe nyoe, awak Aceh, aneuk muda-mudi Aceh uroe nyoe, imeuzina mak bak TikTok. Seucara langsung ipeudeuh, naudzubillah. Summa naudzubillah. Kiban ka nanggroe. Aneuk muda uroe nyoe pih saboh macam, nyang mabök keu judi, nyang mabök keu chip, nyang mabök keu sabé, nyang mabök keu bakong, macam reuloh moral akhlak hana. Mereka tidak punya ilmu agama, maka terjadilah yang sedemikian rupa. Maka mak ayah nyang tuan peumulia, ilôn nyang hireuen lôn lom kon nyan. Ka jeuet aneuk dara, cot-cot dibacut bak TikTok, oke, hana masalah. Nyoe nyang hai talih nyang kana lakoe. Nyang kana lakoe taeu bak TikTok, lagèe-lagèe sang hana lakoe. Teupeuriksa, leubeh gatai gobnyan ngon ôn jeulatang. Ka jeuet nyang hana lakoe peureute janda-janda. Oke, oke, hana masalah. Nyoe nyang na lakoe, oke, hai kuliah sagai. Ladôm pakat lakoe-lakoe lom, joget bak TikTok. Na inoe gampông nyoe. Ka jeuet piôh, ka jeuet piôh meunan na. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ini kejadian hari ini. Kenapa? Pakon uroe nyoe malèe hana lé? Pakon uroe nyoe lagèe nyoe ka akhlak? Pakon uroe nyoe moral ka lagèe meunoe? Jawabannya hana laén, melainkan mereka sudah tidak punya ilmu, maka neupeugah, "Al-ilmu yahrusuka, wal malu tahrusuhu." Meunyoe na ileumèe agama, Tanyoe mak dijaga lé ileumèe. Maka peunteng. Nyang peurtama that ilèe peunteng beuna ileumèe. Mangat beutôi seumayang, mangat beutôi puasa, mangat beutôi sigala urusan, mangat mudah udép lam agama, mangat mudah udép lam nanggroe. Nyang peurtama beuna ileumèe. Nabi ka lheueh geupeugah jauh-jauh hari, ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Peue neupeugah Nabi Muhammad, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Meunyoe peureulèe beubahgia udép di donya, teutap ngon ileumèe. "Wa man aradal akhirah," meunyoe peureulèe bahgia singoh uroe akhirat, beudeungon ileumèe, beuna ileumèe. "Faman aradahuma fa alaihi bil ilmi," meunyoe peureulèe beuseulamat udép donya akhirat, bahgia donya dan akhirat, teutap jawaban deungon ileumèe, beuna ileumèe. Meunyoe na ileumèe mak, ho neu'oh. Meunyoe tanyoe na ileumèe, tanyoe ijaga lé ileumèe. Neu'oh keunoe meunyoe hana patéh, keunoe mak perhatikan keu papan tulis keunoe nyoe. Meunyoe tanyoe na ileumèe, keunoe neukalon. Tanyoe na ileumèe, maksud contoh nyoe siat teuk neuwoe bak dakwah. Neuwoe bak dakwah meurumpok péng bak jalan 100 ribèe, kira-kira neucok peue han? Kira-kira neucok peue han? Nyan nyang teuôt han nyan nyang tukang cok phon. Tatanyong lam dakwah neucok peue han? Han, Teungku. Ladôm han trok geucok ngon jaroe, ngon aki geutarek. Pakon roh tacok, mak? Jawaban jih pakon roh tacok. Jawaban jih hana ileumèe, ileumèe nyoe ayah lam até nyoe. Neuibarat lé Imam Ghazali, até nyoe ibarat raja, anggota tuboh ibarat teuntra. Meunyoe ikheun lé até cok, icok lé jaroe. Meunyoe ikheun lé até sipak, isipak lé gaki. Meunyoe ikheun lé até tampa, itampa lé jaroe. Meunyoe ikheun lé até teumeunak, iteumeunak lé babah. Maka lam até beuna ileumèe, droeneuh mak, tuan lakèe meu'ah, meuseu na ileumèe. Oh, na ileumèe. Di saat neukeuteubiet u luwa rumoh, hana neupakèk jilbab, meuseu contoh. Ileumèe neuh ka na, ka lheueh neujak majlis taklim neuteupeue bahwa peuleumah aurat desya. Watèe neukeuneuk teubiet bak pintoe, watèe neubuka pintoe neukeuneuk teubiet neubeuet gaki, trap hana neusok jilbab. Ikheun lé até, "Mayeuk, mawa, bèk mawa. Ulèe hana teutôp mawa desya teuh." Ikheun lé até. Mak aneuk nyang dong keu imum. Neuci mak bayang-bayangkan siat uroe nyoe. Neuci mak cép-cép siat uroe nyoe. Kiranya tanyoe singoh tawoe bak Allah. Kiranya tanyoe singoh tameuninggai donya. Kiranya singoh-singoh tatinggalkan donya. Sudahkah ada anak nyang uroe nyoe ka tapeurayeuk limong boh sapo keu aneuk, 10 boh sapo keu aneuk? Adakah kiranya meunyoe tanyoe singoh tawoe bak Allah, meunyoe tanyoe singoh meuninggai donya, adakah seorang anak yang setia idong imum di hadapan geutanyoe mak, geutanyoe ayah? Uroe nyoe mak, uroe nyoe ayah. Kadang ladôm aneuk, bèk ilèe tapeugah nyang idong imum keu geutanyoe ayah. Bèk ilèe tapeugah aneuk nyang akan iseumanoe geutanyoe mak. Bèk ilèe tapeugah aneuk nyang akan singoh ipeugah phan geutanyoe ayah. Bèk ilèe nyang tapeugah singoh aneuk nyang akan jeuet dong imum keu hadapan geutanyoe. Bèk ilèe nyang tapeugah keu imum. Kadang ladôm mak aneuk nyang ka tapeurayeuk uroe nyoe, bèk ilèe keu imum, meukeu makmum mak hana rôh. Naudzubillah, summa naudzubillah. Akan tarôh ie mata darah, taklik tamong meuba-e keutika watèe saat tamaté mak, aneuk teuh hana rôh. Ureueng dayah jak teumanoe geutanyoe. Ureueng gampông teumanoe geutanyoe. Ureueng gampông mak peutrok bajèe geutanyoe. Weueh, luar biasa. Seudangkan aneuk teuh ka rayeuk-rayeuk, ka deuh tapeulahé. Pakon han aneuk nyang peutrok bajèe geutanyoe? Pakon han aneuk nyang teumanoe geutanyoe? Pakon han aneuk nyang dong imum di hadapan geutanyoe? Maka mak, alangkah bahagia ureueng syik ulôn tuan nyang kadang kira na aneuk nyang neukeubah, aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama, seunantiasa mak, óh lheueh idong imum di hadapan geutanyoe, idong lom lé aneuk meutuwah nyoe, dikheun bak ureueng nyang ka abéh trok teuka, "Wahai ureueng gampông, ureueng gampông nyang na di hadapan ureueng syik lôn uroe nyoe, lôn seulaku aneuk daripada ayah, lôn seulaku aneuk daripada mak, uroe nyoe lôn meugadée, lôn mohon jaroe dua ateueh jeubala. Ureueng syik lôn jameun peureunah neumeuudeb beusama droeneuh. Ayah lôn peureunah neumeuduek-duek bak keudè kupi beusama droeneuh. Ayah lôn peureunah neupeubuet lam keuadaan desya. Ayah lôn na peureunah neupeubuet salah. Uroe nyoe lôn mohon, lôn meugadée, bila mana jeuet neupeumeu'ah, neupeumeu'ah ubena desya ureueng syik lôn. Kiranya han jeuet neupeumeu'ah, neutueng balah bak lôn aneuk, aneuk nyang teuleubeh, aneuk nyang na ileumèe agama." Óh lheueh mak diseumanoe, óh lheueh mak dipeugah phan, óh lheueh mak diseubayang, ibeudôh lom aneuk, iba geutanyoe bak jrat. Meunan trok bak jrat mak ayah tuan peumulia, iduek lé aneuk, ikheun bak geutanyoe, "Ayah, mak, bèk yo neuh mak, bèk yo neuh ayah." Siat teuk manakala ureueng nyoe ka abéh geuwoe, ureueng gampông geupeulikot droeneuh ayah, akan trok dua droe makhluk Allah. Bèk teumakot neuh ayah, bèk yo neuh ayah, karena dua droe makhluk nyan meurupakan malaikat Allah. Bèk yo neuh ayah, gobnyan sama lagèe geutanyoe, gobnyan makhluk Allah. Bila siat teuk geujak geujak tanyong bak droeneuh, "Ma rabbuka?" Neuteuôt hai ayah, "Allahu Rabbi." Meunyoe siateu geutanyong bak droeneuh hai mama Nabi uka, neuseuôt hai ayah deungon babah nyang saé, deungon lisan nyang faseh, "Nabi lôn Nabi Muhammad." Aneuk teuma nyang peutalken geutanyoe. Gob bandum ibeudôh mak dijak woe, ipeulikot geutanyoe, tapi aneuk nyang seutia nyang na ileumé seunantiasa iduek bak ulée jrat geutanyoe. Malah 7 uroe 7 malam, kadang ladôm na nyang 40 uroe 40 malam. Seunantiasa lé aneuk mak iduek bak ulée jrat geutanyoe. Seuraya lé aneuk dikirém samadiyah keupada geutanyoe. Seuraya lé aneuk dikirém Yasin keupada geutanyoe. Seuraya aneuk dikirém pahala keupada geutanyoe mak. Soe po ma, soe po ayah nyang hana bahagia. Soe po ma, soe po ayah nyang hana teunang. Keutika geutanyoe beurada lam alam barzakh, seunantiasa lé aneuk akan ibalah jasa geutanyoe mak, jasa geutanyoe ayah. Maka harapan lôn tuan keupada aneuk-aneuk nyang na sinoe, beujeuetlah keu aneuk, aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama, nyang seunantiasa balah jasa mak, jasa ayah, aneuk nyang na ileumé agama. Maka harapan lôn keupada aneuk-aneuk nyang na sinoe, beujeuet keu aneuk, aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama. Wahé aneuk lôn nyang meutuwah, mubée tabantah ngon ureuëng tuha, mubée takheun eu geuyue lé ayah, mubée takheun ah geuyue lé poma. Leupatan sakét poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa, bak saboh jamoe poma meulet-let, bak saboh pijét poma meujaga. Dak teungeut mata hana poma pét. Sabe lam radeb geuayon gata, deumi keu gata kamoe meukorban, sampoe ngon Tuhan poma meudesya. Dari yoh ubeuet gata geuhira, hana siuroe geupeudeurita, reuôh geuhilée saré nibak doe, lam tarek uroe peurayeuk gata. Kadang masalah cit deungon Tuhan, tinggai seumbahyang peusapat hareuta, deumi keu gata kamoe meukorban, sampoe ngon Tuhan poma meudesya. Bak saát jinoe poma meulakée, poma meugadée nibak ananda, takirém doa deungon seudeukah, tanoh tawakaf tatulông poma. Hana padum na nyang poma lakée, dumnan treb watée peurayeuk gata, bék na meuyum lé nyang ka tasumbang, kareuna bri Tuhan le tan keu gata. Aneuk lôn sayang kamoe taingat, sideh dalam jrat ban sikeuluwarga, poma ngon ayah sideh meusapat, teungoh meuharab kiriman gata. Poma ngon ayah sideh dalam jrat, teungoh meuharab doa ananda. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, bak aneuk nyang saleh keu mak, bak aneuk nyang teuleubeh, seunantiasa uroe ngon malam, walau kadang geutanyoe uroe nyoe ka lam alam barzakh, seunantiasa lé aneuk meutuwah nyoe uroe ngon malam mak, sabe-sabe dikirém pahala keu geutanyoe, dikirém samadiyah keu geutanyoe, dikirém pahala Quran keu geutanyoe, dimeudoa lé aneuk uroe ngon malam. Teukadang i dayah, teukadang i rumoh, lheueh meugreb, lheueh seubayang seunantiasa lé aneuk dimohon. Ya Tabibi, ya Rasuli. Barô tiga mak geutarek lé ureueng inong, ka geubalah tarek lé ureueng agam. Rupa jih tanyoe tatarek seulaweuet, gobnyan geutarek dua boh mak faedah. Nyang peurtama ka takadam lakoe, nyang keudua ka tatem baca, maka baca seulaweuet peurintah hana meucéh jih. Bèk idon teubayang neupeue watèe tabaca seulaweuet beumeucéh ateueh tika meusalah. Tidak mengapa. Baca seulaweuet keu Nabi meurangkapat jeuet, meurangkajan jeuet, dumpat jeuet mak. Nyang hanjeuet tameuseulaweuet keu Nabi bak dua teumpat. Pat teungku hanjeuet tameuseulaweuet keu Nabi? Nyang peurtama lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bèk idong eunteuk teungoh neutran, teungoh neudeh lam WC, teungoh neutran, teungoh neuseulaweuet. Salatullah nyan bèk. Seulaén daripada teumpat nyan silahkan meuseulaweuet. Oi lôn ureueng inong gampông Lueng Nibong, kadang teungoh i blang, teungoh peukheun, teungoh teumatok, atau teungoh i blang, teungoh keumeukoh, silahkan. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Bèk nyang na gadoh tanyoe watèe takeumeukoh, ka tateumula nyang na gadoh mupat 24 jeuem. Hampah peue-peue nyoe, hampah peue-peue jih. Hana meusti adak tanyoe ureueng agam meunan sit teungoh duek bak keudè kupi daripada peugah nyang hana-hana peureulèe bak babah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tapi uroe nyoe pat takeuneuk rumpok lé ureueng agam model lagèe meunan, asai ka geuduek bak keudè kupi, cit na peugah. Ilôn hana kupeugah keu ureueng inong tok, ureueng agam uroe nyoe pih, watèe geuteumé peugah haba, watèe geuteumé mupat, babah leubeh bak babah ureueng inong. Asai ka duek bak keudè kupi, si hana mampu peugah laén, si ka na aju. Sabab jih lam gampông biasa, teungku dua lakèe meu'ah, biasa lam gampông, ureueng seuréng that diupat keudua droe ureueng. Lam gampông biasa seuréng ureueng diupat keudua droe ureueng, nyang peurtama Teungku Imum, nyang keudua keuchik. Maka meunyoe ka taduek keuchik, ka taduek Teungku Imum nyan beumatéh lôn. Seurangan leubeh bak seurangan Israel keudéh Palestina. Iseurang lé masyarakat, kiri kanan, depan belakang, asai ka duek bak keudè kupi ka kheun, po keuchik. Meukeuna keuchik mantong yoh goh tapiléh ganya keudéh, meunan lôn tapiléh ganya, meunan ganya juga keuchik. Watèe na péng BLT geubagi keu cara ma geutok. Hana paih keuchik, hana paih peurangkat, hana paih pulen, hana paih Teungku Imum, bandum bak ganya hana paih. Nyang na paih soe sibagai syahra ma ganya laén gob bandum hana paih. Ureueng agam. Ureueng inong laén lam model. Ureueng inong biasa watèe geumupat, cit muteulihat that laju. Ureueng inong biasa watèe geumupat peureuseh lagèe geuneuk baca Samadiyah. Meusapat laju inan ka meusapat Kak Ani, Kak Syah, Kak Ti, Kak Nurbaiti na. Asai ka meusapat si ka na peue ju geupeugah. Maka oleh sebab karena demikian mak ayah tuan peumulia, leubeh gèt daripada tapeuhabéh-habéh nafah bak hana peureulèe, senantiasa baca selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neubaca seulaweuet mak. Bèk tajak bak rumoh ureueng uroe nyoe weueh teuh. Geupeugah sagai geumeunabi ngon Nabi Muhammad. Kadang tatakalon di rumoh uroe nyoe, kadang-kadang kon keu tapeugah, teungoh meugreb, teungoh bak TV. Uroe nyoe ureueng kadang kon keu tapeugah mak ureueng Lueng Nibong, teungoh meugreb imeunasah, teungoh imeuseulaweuet, imeunasah teungoh ureueng beuet, imeunasah teungoh seubayang, tanyoe i rumoh lalong ngon TV. Meunyoe baroesa siat na filem bak TV, bèk lé ka tuwoe lôn peuron nan judul filem nyan. Ikatan Cinta Suci. Yang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Oh, peue ya Allah bak nonton filem nyan. Meusimalam hana pré, meudeuh nyang main filem nyan syahra ma geuh. Majelis taklim maté hana tem jak mak filem nyan, sakét hana jadi geutoh demi filem nyan. Nyoe keujadian uroe nyoe mak, tatakalon weueh teuh. Teungoh meugreb tadeungoe su bak rumoh ureueng gampông Lueng Nibong. Kadang-kadang teungoh meugreb deungoe tadeungoe su. तुम ही मुझको बता दे, शाहों में आला, अपने तो दिल का बता दे, शाहों में आला। Ajak rumoh blah deh laén lom su. तेरी मेरी ये मुझको Tajak lom rumoh blah deh. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh mayeuk. I mayeuk meutuwah nyan mieng ka lagèe iriek. Igoe ka lagèe tiang gon, siblah rot wie, siblah rot barôh, siblah rot tunong tinggai igoe. Igoe laén teungoh meugreb teungoh imeuseulaweuet. Igoe laén teungoh meugreb teungoh ibaca barzanji. I mayeuk nyan teungoh meugreb teungoh geumubuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi. Bèk lôn teusiksa batén, meungarab abang dampingi. Curé, bèk tacuré. Geuteuôt lé Abu Luwa hana lôn curé. Hana sempat baca seula. Tajak lom rumoh blah deh. Janda. I janda budok nyan pih hana iteuka rhét. Igoe laén teungoh meugreb teungoh imeuseulaweuet, igoe laén teungoh meugreb teungoh ibaca Quran. I janda budok nyan teungoh meugreb teungoh imubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang itam, janda yang itam yang raya panyang. Hana teumpat baca seulaweuet. Maka senantiasa malam nyoe mak, nyang neupeugah cinta neuh keu Nabi, nyang neupeugah sayang neuh keu Rasulullah, maka senantiasa uroe ngon malam pat mantong tanyoe beurada, basahi mulut geutanyoe, basahi bibir geutanyoe, komat kamitlah bibir geutanyoe untuk senantiasa berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah, maka Allah senantiasa neubi pahala, neubi nah rahmat, neuplè nikmat keu geutanyoe hamba. Bék teumakot neuh mak, karena meuseulaweuet keu Nabi Muhammad peurintah daripada Allah. Kon cuman geutanyoe, Allah juga neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad dengan cara Allah neuplè rahmat dan nikmat keu Nabi Muhammad, maka apa takutnya? Peue nyang teumakot geutanyoe? Geutanyoe senantiasa berselawat kepada orang yang diselawatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sahabat that deungon lôn keuneuk peugah putra bunoe, nyang pertama senantiasa beureukat lahé Nabi, geutanyoe malam nyoe meurumpok disinoe, mak ayah juga geutanyoe tabuktikan bahwa tanyoe cinta keu Rasulullah. Nyang pertama, tacinta keu Nabi deungon tapeugét acara lagée meunoe rupa, antusias uroe tameukauri, malam tapeuduek dakwah. Kemudian cinta bukti tanyoe keu Nabi nyang senantiasa geutanyoe tabaca seulaweuet kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa terasa mak ayah lôn tuan peumulia, jeuem ka itunyok poh 11.30 kureueng 20 minét. Mantong ék? Mantong ék. Sabab bunoe lôn ék keunoe 9.30. Ilôn bék rugoe kusok jeuem, jadi kukalon lé jeuem sabe-sabe. Sabab dakwah uroe nyoe teutap jih 2 jeuem, nyoe keuneuk trok 2 jeuem mak, mantong ék. Mantong ék. Idon mak ka neutanyong balek meudeh idon teungku ék mantong. Nyoe idon sagai ék, nyoe idon kuinoe karab maté ku, kupeugah haba ka lagée ureuëng tran ék kreueh ka nyoe. Nyan tuan lakée meu'ah mak, nyoe walaupun han ék lôn raéh meubacut teuk mantong. Hana treb, hana treb lé, ék poh 2 sateuk tapeudeuh tawoe. Ka jeuet? Jeuet mak. Ék neuduek sampoe poh 2. Ah, duek droe lôn sateuk kuak woe. Idon pih han ék teuma antara neuduek ié meurumpok jieb, kuéh meurumpok ap. Lôn sara lôn dong inoe meu-ié babah hana meurumpok ot. Nyoe malam nyoe isinoe bak droeneuh. I gampông Meunasah Lueng Nibong, malam singoh lôn di Teupin Raya bak gampông Wakil Gubernur Aceh. Bak gampông Dek Phat peue nan nyan simpang lé aneuk teupeu na ka tuwoe kilo. Ha, gampông simpang Teupin Raya. Nyang malam singoh itu deh, malam lusa ka keudeh Widi. Makanya tuan lakée meu'ah mak ayah tuan peumulia. Maka kita bak saat lôn keuneuk peugah putra bunoe, meunyoe peureulée beuseulamat udeb donya, bahagia udeb donya dan akhirat, tetap jawaban nyang pertama, mangat glah tanyoe deungon Allah, mangat glah donya dan akhirat. Seulamat donya akhirat tetap nyang pertama beuna ileumé agama, akhlak moral tanyoe beuna. Taakhlak, taikot akhlak Rasulullah, taikot moral baginda Nabi Muhammad. Pakiban cara taikot, pakiban cara taikot Rasulullah. Sedangkan bak geutanyoe hana ileumé untuk mengetahui bagaimana akhlak Rasulullah. Tanyoe hana ileumé kiban cara taikot Rasulullah. Maka penting nyang pertama sekali beuna ileumé agama. Generasi bangsa, aneuk meutuwah mak ayah tuan peumulia, senantiasa uroe nyoe mak hana jawaban laén bak ulôn tuan. Meunyoe neukalon keu keuadaan donya, meunyoe neukalon keu keuadaan nanggroe, meunyoe peureulée beumakmu nanggroe, meunyoe peureulée beumeurdeka nanggroe. Nyan kupeugah bah meurdeka bacut. Lanjut. Bah meurdeka. Bah meurdeka nanggroe, meunyoe peureulée nanggroe beumeurdeka, peumeurdeka ureuëng lé daripada keubodohan. Meunyoe peureulée nanggroe beumeurdeka, peumeurdeka ureuëng lé daripada keujahilan. Meunyoe ureuëng ka carông, meunyoe ureuëng hana lé bangai, insya Allah nanggroe ka aman, nanggroe meurdeka mak. Meunyoe ureuëng mantong bangai, meunyoe ureuëng mantong jahé, nyang kiamat donya han akan meurdeka mak. Karena nyang peureulée tanyoe takeuneuk peumeurdeka putra, pribadi geutanyoe uroe nyoe ayah. Nyang peureulée phon that lé takeuneuk peumeurdeka putra, pribadi geutanyoe beumeurdeka daripada keujahilan, beumeurdeka daripada keubodohan. Bék tanyoe tameuudeb di donya lam keuadaan hana ileumé, apoh-apoh donya akhirat, droeneuh singoh lam alam barzakh akan neurok ie mata neuklik neumeubaeu mak. Karena Nabi keunan neupeuingat lam saboh hadis kiban neupeugah lé Rasulullah, "Yattabi'ul maita salasatun. Yattabi'ul maita salasatun." Mak, meunyoe tanyoe ka jeuet keu manyét, meunyoe tanyoe ka jeuet keu jeunazah nyang seunantiasa ikot geutanyoe sampoe lam alam barzah, lhée peukara neupeugah Rasulullah. "Fayarji'u itsnani wa yabqa wahidun." Dua peukara iwoe geusa bak thot, saboh peukara kekal abadan abadi beusama geutanyoe. Peue neupeugah Rasulullah? "Yattabi'ul maita salasatun." Teungoh geutanyoe keutika ka jeuet keu manyét, keutika geutanyoe ka jeuet keu jeunazah nyang seunantiasa ikot geutanyoe neupeugah Nabi lhée peukara. Dua peukara igeusa bak thot, saboh peukara beusama geutanyoe. Peue teuma mak dua peukara digeusa bak thot neupeugah lé Rasulullah? "Fayarji'u itsnani wa yabqa wahidun. Fayarji'u ahluhu wa maluhu." Nyang akan peungon geutanyoe sampoe akhirat, keumudian digeusa lom bak thot, itulah ahli keuluwarga, sanak saudara, aneuëk peurumoh, diintat geutanyoe mak sampoe lam alam barzah. Itu nyang peurtama. Keutika geutanyoe ayah ka jeuet keu jeunazah, keutika geutanyoe ka jeuet keu manyét, aneuëk peurumoh seunantiasa diintat geutanyoe. Tapi diintat geutanyoe mak ayah tuan peumulia sampoe trok éh kubu teusagai. Gohlom na lam seujarah, gohlom na takalon di Aceh, na ureuëng sidroe lakoe seutia keu peurumoh, na peurumoh seutia keu lakoe, sampoe geutamong geujak éh lam alam jrat. Na inoe. Oh, na inoe. Hana barang mak ayah tuan peumulia. Seutia geutanyoe keu lakoe, seutia lakoe keu peurumoh, paleng-paleng éh keumatian. Óh lheueh nyan mak bék lôn peugah jiôh, kadang meunujoh teugohlom, lakoe teuka geumeukawen laén. Meunan sidroe ureuëng inong kadang ladôm, habéh masa idah, laju bagah-bagah na ureuëng agam laén. Namun itu tidak permasalahan. Arti lôn keuneuk peugah peue teuma, cinta tanyoe keu manusia hanya seubatas sinoe donya. Mak ayah tuan peumulia, watée maté tanyoe ka jeuet keu jeunazah, watée maté tanyoe ka jeuet keu manyét, nyang peurtama ikot geutanyoe aneuëk, peurumoh, sanak saudara, diintat geutanyoe mak. Ijak ramé-ramé dijak ba jeunazah geutanyoe. Tapi meunan trok bak jrat mak ayah tuan peumulia, laju bagah-bagah óh lheueh geutanom tanyoe lé ureuëng gampông. Beudôh aneuëk peurumoh, hana nyang seutia, bandum beudôh beurangkat geusa u rumoh. Nyang keudua neupeugah Rasulullah, nyang peungon tanyoe sampoe trok akhirat, harta beunda nyang peureunah tanyoe peutinggai yoh masa i donya. Kadang tanyoe kaya teuh, na moto, Alphard, Vellfire, Pajero, Fortuner, teuseurah peue teuma nyang tanyoe miliki. Paleng kadang-kadang na peureunah tawasiet bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn, nyan moto kubloe jameun sitok tujuan kujak bak Jumaat. Nyan moto jameun kubloe situjuan kujak ibadat. Nyan moto nyan singoh watée lôn ka maté, kapeuintat lôn siat singoh ngon moto nyan beuh." Paleng mak jeuet taintat ngon moto éh alam jrat sagai. Meunan lheueh geuteumiyueb geutanyoe, bék ilée tapeugah moto nyang lagak, siôn tika brok, tinggai geupuwoe lé Teungku Imum, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Artinya aneuëk peurumoh sanak saudara, mereka kembali kepada tempat mereka. Aneuëk peurumoh iwoe bak thot, harta beunda juga gisa bak thot. Harta jeuet keu waréh, jeuet keu cuca daripada waréh geutanyoe nyang tatinggai sinoe donya. Keumudian nyang keulhée neupeugah Rasulullah, nyang kekal abadan abadi, nyang akan beusama geutanyoe dari donya sampoe u alam barzakh, itulah amaluhu, amai manusia. Amai nyang pakriban nyang tanyoe harapkan, nyang seunantiasa beusama geutanyoe, itulah dua boh amai. Nyang peurtama amal keubajikan, nyang keudua amal keuburukan. Seunantiasa peurbanyak amal keubajikan supaya seulamat teungoh dalam alam barzakh. Namun uroe nyoe, amal keuburukan nyang paleng tanyoe jai, maka nyoe keunyoe teungoh akan peungon geutanyoe dalam alam barzakh. Amal keubajikan, amal keuburukan seunantiasa beusama geutanyoe dalam alam barzakh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seulagi nyawöng mantong meuleukat dalam tuboh, seulagi tuboh mantong neubi seuhat lé Allah, seulagi geutanyoe mantong jeuet tameujak-jak sinoe donya, seunantiasa mak neuraih neugali amal keubajikan sinoe donya. Seunantiasa tanyoe tamita amai untuk mangat seunang tanyoe singoh dalam alam barzakh. Nyang kira-kira meunyoe seandai jih tanyoe singoh tamaté tawoe bak Allah, sudahkah ada lampu peuneurang dalam alam barzakh? Meunyoe gohlom na, uroe nyoe mak peuthép péng, uroe nyoe ayah mita hareuta, mita saboh lampu, bloe saboh lampu untuk mangat trang teungoh lam alam barzakh. Uroe nyoe ayah tanyoe taéh lam rumoh mewah, taéh lam AC, taéh lam kipah angén. Uroe nyoe ayah mita péng beutiga, bloe saboh AC, bloe saboh kipah untuk mangat rilui geutanyoe singoh beurada lam alam barzakh. amal keubajikan mita sinoe donya, supaya mangat-mangat taéh singoh dalam alam barzakh. Meunyoe hana, sibok tanyoe uroe nyoe keu donya. Nyang tapeuraya uroe nyoe pruet droe maséng-maséng, nyang tapeuraya uroe nyoe rumoh nyang tatinggai sinoe donya, nyang tapeusapat harta, nyang tabloe moto lagak, namun kita lupa kepada harta nyang ketika berada dalam alam barzakh. Pat lam kubu mak ureuëng geuéh na nyang ka meureutôh-tôh. Keutimbang sinoe donya leubeh treb singoh lam alam barzakh. Maka peusiap beukai lam alam barzakh kiban cara beuaman na éh. Maka sinoe donya mantong na keuseumpatan, harta nyang neukeubah, bék neujak keubah keu aneuk. Hei, bék keubah keu aneuk. Aneuk mita keudroe singoh. Dum na ma uroe nyoe na yah sayang keu aneuk. Sayang keu aneuk, geumita keu aneuk, dumpeue keu aneuk, ka tamita keu jih. Man jak keubah lom tapi trok keu jih. Rugoe mak bék na harab bak aneuk teungoh akan dibalah keu droe, naudzubillah. Han akan na sidroe aneuk. Uroe nyoe bék ilée neupeugah keu aneuk droeneuh. Idroeneuh mantong keu ma keu yah neuh nyang ka maté, ma keu yah neuh nyang ka meuninggai. Na teuingat uroe nyoe, padub na ka neupeuhabéh harta. Nyang harta nyan jameun geukeubah lé yah neuh, nyang harta nyan jameun geukeubah lé ma neuh, padub na tanoh blang ka neuwakeuh, padub na harta ka neukirém keu ma neuh, neukirém keu yah neuh. Nyoe jinoe jawaban ka na bak droe teuma. Ka na harab bak aneuk singoh. Naudzubillah, summa naudzubillah. Han akan tanyoe udeb seunang meunyoe kon nyan atra bak dari pribadi geutanyoe. Maka uroe nyoe na harta, peue atra nyang jeuet tapergunakan. Dan neukalon meunasah, pageue hana, bloe pageue wakaf. Dan neukalon teumpat pengajian, dan neukalon balée-balée dibutuhkan, peue atra nyang jeuet tabutuhkan, peue atra nyang jeuet tabi neubi mak ngon tameuseudeukah, nyan keuh nyan amai singoh lam alam barzakh. Karena watée di saát sinoe donya, nyang tamita, nyang tapajoh nyan keuh nyang habéh, namun nyang tajok keu Allah, maka Allah neujok pulang keu geutanyoe insan. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tanyoe mak, tanyoe ayah, uroe nyoe bék that neupeuhabéh droeneuh mak, neupeuhabéh watée deumi keu aneuk, neujak peuhabéh droeneuh teungoh na harab bak aneuk, hana mak ayah, keucuali aneuk nyang na teuleubeh aneuk dalam ileumé agama. Seunantiasa aneuk nyang akan balah jasa mak, jasa ayah, nyoe keuh aneuk nyang na ileumé agama. Cuman uroe nyoe neuci bayangkan, neuci tanyakan pada diri pribadi, padub na aneuk uroe nyoe nyang ka neupeurayeuk, nyang ka neupeulahé, kiranya singoh meuninggai, kiranya singoh maté neuh, sudahkah ada seorang anak yang siap membantu geutanyoe ureuëng chik? Meunyoe hana, uroe nyoe mak ka jeuet mak neuwaspadai sigohlom tanyoe talop dalam alam barzakh, sigohlom tanyoe meuninggai tawoe keudeh u alam baka. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, supaya aneuk geutanyoe teuingat geutanyoe, supaya aneuk bri teupeu balah jasa geutanyoe. Sebagaimana uroe nyoe tanyoe tatem meuhabéh keu aneuk, tameureuôh reuah mak deumi keu aneuk. Neuci kalon sidroe mak pakiban peujuangan sidroe mak. Tanyoe nyang ka jeuet keu mak uroe nyoe pakiban peujuangan tanyoe keupada aneuk. Mak, tanyoe mak 9 buleuen 10 uroe mak tameumé aneuk dalam kandongan. 9 buleuen 10 uroe mak kadang-kadang taéh hana mangat, taduek mak hana teunang. Tajak mak lam keuadaan seusak luar biasa. Tanyoe mak, ya luar biasa. Reuôh reuah tanyoe deumi keu aneuk. Kadang-kadang tanyoe na sipeue-peue makanan nyang tahawa, sipeue-peue makanan nyang tanyoe galak. Tapi kareuna geutanyoe na aneuk dalam kandongan, watée takeuneuk pajoh, ilarang lé dokto, "Bu, jangan makan itu, Bu. Bék neupajoh makanan nyan, Mak. Meunyoe neupajoh mengakibatkan aneuk lam kandongan hana gizi." Sehingga tanyoe deumi keu aneuk. Aneuk beuseuhat, aneuk beuluar biasa lam kandongan geutanyoe. Walau makanan nyan hawa takeuneuk pajoh mak, tatinggalkan hana tapajoh. Neu kiban watée saát tanyoe tameulahirkan. Siteungah nyawa tanyoe, tanyoe korbankan keupada aneuk. Bahkan na sidroe mak watée saát geukeuneuk meulahirkan, siblah aki ka lam uruek. Watée saát tanyoe tameulahirkan mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, peue atra nyang tanyoe rasakan. Sidroe mak nyang luar biasa, malah sidroe mak nyang sayang keu aneuk, sampai iteubiet su sidroe mak, iteubiet su sidroe ureuëng chik watée saát geukeuneuk meulahirkan normal, peue iteubiet su. Geuteubiet su mak, iteubiet su mak, peue atra iteubiet su, ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Meunyoe memang, ya Allah, bak lôn meulahé nyoe, ya Allah, lôn meuninggai, ya Allah, lôn hana seulamat, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, lôn meugadée. Uroe nyoe, ya Allah, lôn mohon. Kalau memang lôn nyang hana seulamat, ya Allah, kalau memang lôn nyang akan meuninggai, ya Allah, neupeuseulamat, ya Allah, aneuk nyang na lam tuboh lôn. Walau lôn, pribadi lôn akan lôn woe bak Droeneuh, ya Allah. Walau lôn meuninggai donya, sakét watée saát meulahirkan luar biasa. Kadang han jeuet geumeulahirkan normal, sidroe mak luar biasa, deumi sayang geuh keu aneuk, rela pruet neuh taplah, pruet neuh geuplah tujoh lapéh asoe deumi aneuk mangat trok keunoe u donya. Sidroe mak luar biasa jasa-jasanya. Meunan lagée aneuk, tanyoe mak, bak deumi keu aneuk saboh pijét tameulét-lét, saboh jamok mak tameujaga. Deumi keu aneuk bék meupeunyakét, tanyoe mak, tanyoe ayah luar biasa bak tajaga tapapah aneuk. Mulai aneuk ka mulai rayeuk bacut demi bacut, tatuleueng bu mak deungon jaroe nyang leumah leumbut. Hana pernah sidroe mak beungéh geuh keu aneuk, watée geukeuneuk peuabu, watée hai ap lé aneuk, geuculok jeuet meunan, hana. Deungon leumah leumbut sidroe mak geubi bu keu aneuk, deungon leumah leumbut sidroe mak geuteumanoe aneuk, deungon leumah leumbut sidroe mak geupapah aneuk luar biasa. Malah na sidroe ureuëng meusti sakiti aneuk, bék ilée tapeugah ureuëng laén. Lakoe droe teuh mak, hai, lakoe droe teuh meusu. Kumih lakoe teuh lagée peureudée trieng teuh cuntoh. Geucom aneuk teuh, aneuk-aneuk droe teuh, gobnyan pih aneuk droe geuh. Man kareuna mithée geusagai lagée ukeue bak u, beungéh keu lakoe teuh gara-gara geucom sinyak. Nyoe peue kon? Tanyoe mak, até sidroe mak luar biasa keu aneuk. Sidroe mak neumeulet-let bak saboh nyamok, neumeujaga bak saboh pijét. Sidroe mak keu aneuk, apapun rela, tapi yakinkanlah mak ayah peumulia, neumeuabéh droeneuh ngon aneuk, tapi aneuk han item meuabéh ngon droeneuh. Aneuk akan senantiasa mak saboh pisang putik meuharga bak aneuk. Maka uroe nyoe mak ayah tuan peumulia, supaya aneuk bijôh jasa geutanyoe, ibalah jasa mak jasa ayah, senantiasa bak aneuk nyoe beuna ileumé agama. Tanyoe ayah nyang luar biasa uroe malam tameuroh rah tameuharkat. Mak, tanyoe ureuëng chik, tanyoe ayah nyang kadang-kadang tameuharkat keu aneuk. Kadang-kadang tajak watée saah keu-u asée, keu-u manok. Tajak keu-u manok tawoe keu-u asée. Kadang ladôm na sidroe ayah kon meuuroe mantong, malam-malam geumeuharkat deumi keu aneuk. Teupareksa rueng ayah, kadang-kadang teuta-eu bak rueng geuh ka lagée bleuet tho. Deumi keu aneuk, bak geumita raseuki, bak geumeuharkat. Kadang-kadang geumeukat di Trienggadeng, kadang-kadang geumeukat di Lueng Putu. Deumi mangat na peue pajoh aneuk, deumi mangat na peue pajoh peurumoh. Kadang-kadang ka keuneuk azan meugreb, gohlom geutôb nyan keudée lé ayah, bak deumi geupeusapat péng 10 ribée teuk, deumi singoh mangat na peue pajoh lé aneuk. Sayang sidroe mak, sayang sidroe ayah keu aneuk. Tapi mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, uroe nyoe tanyoe tameuabéh keu aneuk, namun aneuk han item meuabéh keu geutanyoe ureuëng chik. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, di mana pun anda berada, harapan daripada ulôn tuan, mangat aneuk ibalah jasa droeneuh, teutap nyang peurtama bak aneuk beuna ileumé. Keupeue ileumé? Ileumé takeuneuk peugah ileumé, tingat neuh hai lé nyoe. Oh, hai lé. Keupeue sibagah that tingat neuh keu ileumé? Teungoh lôn keuneuk peugah ileumé. Keupeue ileumé tingat neuh? Hai lé nyoe. Keupeue ya Allah, jeuem nyoe ka teungoh 12 pagi. Lôn ék teungoh 10, nyoe ka teungoh 12, paih 2 jeuem. Ka jeuet beu jaroe, tameudoa teuh. Sahbihi ajmaina, Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli. Ya Rasulullah, janjungan kami. Ureuëng tuha jameun. Rumoh blah deh ka tadeungoe su laén lom ureuëng baca, "Lam yatalim qattu Taha mutlaqan abada wa matasa abas lam fi madaz zamani." Nabi hantom neumeulumpah malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi pih tan nibak jameun seupanjang masa. Ureuëng tuha jameun. Rata rumoh tadeungoe su ureuëng baca seulaweuet. Rata rumoh tadeungoe su ureuëng baca barzanji. Rumoh blah deh ka laén lom model. Na sidroe dua Abu Syik. Kadang na tucoe geuh. Geuhôi tucoe, geupeuduek tucoe lheueh meugreb neuk. Duek isinoe ilée baca Quran. Ureuëng tuha jameun. Geupeudeungoe bak tucoe, geuhôi tucoe. Sehingga rata rumoh mantong tadeungoe su. Alée ateueh baré aba, cikoh baré bu abu. Rumoh blah deh laén lom su. Ba teuh baré ba, ba yue baré bi, ba cikoh baré bu, ta teuh baré ta, babi buta. Mantong tadeungoe su ureuëng baca Quran. Ureuëng-ureuëng tuha jameun, mayeuek-mayeuek jameun, lheueh droe geuh geumeuseulaweuet, trok bak aneuk tucoe pih geupeudeungoe seulaweuet. Uroe nyoe mak bék lé droeneuh watée neupeudeungoe keu aneuk uroe nyoe, na mantong peudeungoe seulaweuet. Hai, watée na ayôn-ayôn sinyak mantong na peudeungoe aneuk seulaweuet. Hana lé. Peue ta sit neupeudeungoe lagu Ibu Rugé. Uroe nyoe mak tuha lakée meu'ah, ureuëng tuha jameun di gampông Lueng Nibong, kan geupatéh gayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet. Kan watée gayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet, lôn kôb teuingat lé ureuëng gampông Lueng Nibong jameun. Kan watée ayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet, trok bak gayôn yah sinyak geumeuseulaweuet. Ureuëng jameun, uroe nyoe hana lé. Jameun, ureuëng jameun kon keuliak peugah nyoe jih, lôn kôb teuingat lé ureuëng gampông Lueng Nibong jameun. Ureuëng-ureuëng jameun nyan, ureuëng-ureuëng inong jameun nyan meuteue lakoe geuh geujak keureuja. Geuwoe lakoe geuh meuteue poh 12 cok uroe. Geuteupeue lakoe geuh biasa geuwoe poh 12, gobnyan ka siap. I ateueh meja ka lheueh geuhidang makanan ka béreh, ka lheueh geumasak. Na aneuëk saboh dua, aneuëk pih ka lheueh teumanoe-manoe, ka lheueh teuboh bajée, ka lheueh teupeutrok bajée-bajée. Nyang keuneuk jak beuet ka béreh jak beuet, nyang keuneuk jak sikula, jak les dan sebagainya pih ka béreh, nyang keuneuk éh pih ka teungeut. Droe geuh ureuëng nyoe pih ka geupeusiap droe geuh jameun. Geupreh woe lakoe, geumanoe-manoe, geuboh beudak, geupakek bak peukheun, geupakek bajée lagak. Ureuëng jameun, geuwoe lakoe mak geupreh lakoe nyan bajée lagak, kon lagée geutanyoe uroe nyoe. Taeu rumoh, oh ya Allah ya Rabbi, bajée daster meutuwah nyan hana brok-brok ilée. Di bajée daster beukah geutik, watée geubeuhah geutik, teugaga deuh inoe laruweung geutik, lagée peukheun bulée geutik, lagée eumpang geunipo brok. Taeu uroe nyoe peukateun ureuëng inong ma-eu kon keudiak peugah, watée geujak bak dakwah, watée geujak bak pesta, watée geujak u Trienggadeng, watée geujak u Ulu Putu, tari kok tari-tari. Watée i rumoh ngon lakoe, upo ya Allah lagée burông hi geuh. Mayok jameun hana luar biasa lé geupeutari droe geuh ka siap, nyang geucok minyeuk-minyeuk prét geucrét. Deumi mangat bée mangat lagak watée geuwoe lakoe eunteuk geucok minyeuk prét geucrét. Hai keu lakoe droe dalam punggong boh ju hana masalah. Idon meuri hantom maka jineukhéb. Óh lheueh geuboh na di ureuëng inong tiba-tiba ka geuwoe lakoe geuh. Meunan geuwoe lakoe geutok-tok pintô lakoe. "Assalamualaikum, Cok Adék." Cok Adék ka siap. Bée ka mangat, bajée ka lagak. Sambil geubuka pintô, geubuka sayeuep keu lakoe. "Alaikumussalam, Cok Abang. Sini dong." Lueng Nibong nyoe, nyang alhamdulillah bunoe ban mantong ka lheueh neuék di hadapan geutanyoe, ka lheueh neusampaikan sepatah dua patah kata di hadapan geutanyoe dumna. Kemudian, penghormatan takzim kepada perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe. Juga penghormatan takzim kepada ketua panitia, ketua pemuda, segenap para panitia dan segenap para pemuda nyang na di gampông nyang ulôn peumulia nyoe. Juga penghormatan takzim kepada teungku protokol, teungku phon bét nyang alhamdulillah ban mantong saat nyoe neupersilahkan untuk ulôn tuan dong di hadapan droeneuh malam nyoe. Juga penghormatan takzim kepada Teungku Fadil, Teungku Fadli nyang ka lheueh neubaca ayat suci Al-Quran dan Teungku Zulfahmi nyang ka lheueh neubaca seulaweuet dan kasidah di hadapan geutanyoe. Juga penghormatan kepada Teungku Protokol Alif Studio, ya. Alhamdulillah, deungon wab na son geuhnyan malam nyoe, sehingga suara ulôn tuan tumboh sampai trok keudeh u luwa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Tazkirah. Alhamdulillah, dengan berkat beliau malam nyoe juga acara geutanyoe disiarkan langsung melalui media TikTok Tazkirah Official. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada segenap para aneuk geunaséh Rasulullah, para yatim, para piatu nyang na di gampông Lueng Nibong nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan jaroe dua ateueh jeumala. Ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, nyang ka beurhadir pada teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Ka abéh mak penghormatan, ka abéh mak, nyang tinggai ulôn tuan lakée meu'ah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Bubek lé lôn tuan keuneuk teumanyong yue nyang na yub bak asan nyan, nyoe peue bak asan peue? Ah, nyang na yub bak kayée, nyang na i luwa nyoe mak, lôn keuneuk teumanyong bak droeneuh. Nyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe peue teuma mak tujuan neuh neujak keunoe malam nyoe? Lagée tapeugah haba ngon bak reudeuek bagoe. Peue teuma mak tujuan neuh neujak keunoe malam nyoe? Beutôi mak tujuan neujak neujak deungoe dakwah. Hana tujuan laén. Karena seubahgian ladôm na ureuëng tujuan jak dakwah, na tujuan maséng-maséng. Nyoe meunyoe tujuan kadang-kadang kon tujuan dakwah, malam nyoe mak rugoe neujak. Karena acara malam nyoe acara dakwah, bék na reuncana jak malam nyoe, na nyang reuncana jak nyang mita hiburan, kon teumpat hiburan nyoe mak. Malam nyoe tanyoe tapeugét dakwah nyang luar biasa. Alhamdulillah. Cuman harapan lôn bak droeneuh bandum nyang ka trok teuka keunoe, bék seumata-mata tujuan neujak malam nyoe, karena seubahgian ureuëng na nyang tujuan geujak dakwah geujak kalon teungku. Meunyoe nyan tujuan malam nyoe mak rugoe, karena teungku dakwah malam nyoe bak poto sagai taeu ubé raya ureuëng. Watée trok, watée taeu asli peureuté lagée geusong lam blang. Warna lagée warna thon itam. Meunyoe nyan tujuan malam nyoe mak rugoe neujak. Meunyoe nyan tujuan ka jeuet neubeudôh neujak woe. Kon teungku lagée geutanyoe harapkan malam nyoe. Keumudian lom biasa kayém, biasa lazem ureuëng geujak dakwah seumata-mata geujak deungoe lucu. Nyoe bak ulôn tuan mak hana lucu. Keumudian lom biasa kayém, biasa lazem ureuëng geujak dakwah seumata-mata mak geujak deungoe lagu. Nyoe pih ulôn tuan lakée meuáh ayah, lôn tuan lakée meuáh mak, bak ulôn tuan kon hana lagu. Lôn tuan mak meunyoe meulagu insya Allah jeuet lôn, saboh album jeuet ulôn tuan kheun. Tapi malam nyoe lagée-lagée sang ka malée até lôn, ka malée peurasaan. Pakon teungku malée até, pakon teungku malée peurasaan? Karena saingan meulagu malam nyoe kreueh mak. Bunoe Teungku Zulfahmi meulagu meukasidah di hadapan geutanyoe, su neuh cukup indah, su neuh cukup lagak, su neuh cukup panyang. Watée neutarek gobnyan meulagu bunoe lagée-lagée sang meurhang bulée teuh, lagée-lagée sang ibeudôh bulée teuh, nyan ban lagak su geuh. Idong mak watée neudeungoe Teungku Fahmi bunoe watée geumeulagu, nak na meuri beudôh bulée neuh. Hai nyang na bulée, nyang hana bulée, boh pui teupeu beudôh. Maka lôn cok keusimpulan malam nyoe bak ulôn tuan hana lagu. Lôn takot eunteuk meunyoe lôn meulagu lôn, kon meubulée neumantong ibeudôh. Lôn takot droe-droe neubeudôh neujak woe paki. Atawa uroe nyoe meunyoe bak lagu kon keu tiak peugah. Meunyoe bak lagu sidroe hana karu ban lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupabeuraka neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teungoh baba mublé-blé mata. Ban peurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban peurasa mamé lagoe na irama lagu. Abah tu bèk teuhah. Bèk watée deungoe lagu lagée plôk tutu nyang ka taplah teuhah abah. Nyan phon nyan teuleuleu ka abéh mak. Ka siap mak neudeungoe dakwah. Mak, watée lôn hôi neuseuôt bèk meuhi that tahôi ureuëng klo. Mak, ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe tujuan hana laén seumata-mata takeuneuk peurayeuk uroe keulahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah malam nyoe ayah. Alhamdulillah malam nyoe mak. Lôn tuan sangat teuharu mak. Lôn tuan watée ulôn tuan trok teuka keunoe bunoe, reuncana bunoe geukeuneuk peutamong rot jalan jih. Neupeugah lé bang phon, lé bang phon bèk lé teungku protokol nyoe teungku han leupah tatamong rot déh. Ka ulak, ka peunoh ureuëng nyoe meukat bak jalan. Sehingga neupakat ulôn tuan tamong rot déh. Watée ulôn tuan kalon mak, ban lhée boh peunjuru lorong dihiasi deungon lampu nyang beureudap-keudip, dihiasi deungon rambu-rambu nyang luar biasa. Watée ulôn tuan troh teuka keunoe, lôn tuan teukagum-kagum keumbali. Watée lôn kalon di ateueh langét layang luar biasa. Antusias aneuëk muda-aneuëk muda gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe luar biasa. Watée lôn kalon trok keunoe lôn malam nyoe teuingat keu acara dakwah malam nyoe peue acara saingan peuék layang. Teuingat malam nyoe peue na peurtandingan peuék layang teuingat lôn trok keunoe. Teunyata tidak, meunurot panitia neupeugah teungku, neupeugah lé Teungku Geuchik, teungku nyoe antusias aneuëk muda. Iya aneuëk muda gampông Meunasah Lueng Nibong luar biasa teungku. Dimeuruoh reuah, dimeuilah daya, bak dipeugét acara nyang luar biasa. Nyan peue ka ujeuen? Meunyoe kira-kira ka ujeuen, meunyoe buleut neubeudôh neujak woe, bèk lé neuduek inan. Hana paih tapeugah haba ngon ureuëng buleut. Hai don Teungku Tazkirah pih ka jeuet neupeuleueh ape-ape ju nyang murah, kon murah yum ape nyoe. Buka kiban tapeugah teuma nyoe. Ho takeuneuk yue jak ureuëng nyoe. Ilah lok toho yue jak nyoe. Hom neuh ho nyang neujak, neujak, nyoe neujak woe paih lom. Kèe nyang paih sini awoe ju keudeh mandum. Buka. Ah, ho nyang mungken aju mak. Ho keudeh ka keu keudeh aju. Ah, buka. Alhamdulillah, luar biasa antusias aneuk muda-aneuk muda nyang na di gampông Meunasak Lueng Nibong nyoe luar biasa. Antusiasnya ikeuneuk peulemak rasa cinta kepada Nabi. Antusias ureueng gampông, ureueng gampông nyang na di Lueng Nibong nyoe, antusiasnya luar biasa. Sehingga bak neukeuneuk peuleumah rasa cinta kepada Rasulullah. Sehingga malam nyoe neumeureuôh reuah, neumeuilah daya, neumita cara, ada duek pakiban cara, teutap neupeuleumah rasa cinta. Dan teumasuk ureueng gampông, ureueng gampông nyang na di Nibong malam nyoe, ulôn tuan kalon leumah ngon mata ulèe. Padahai ujeuen ka itôh, tapi mantong neuduek, neukeuneuk peuleumah bak wa rasa cinta kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau malam nyoe mak ujeuen rhah, geulanteue that, geutanyoe teutap takeuneuk peuleumah rasa cinta tanyoe keu Nabi. Nyoe malam nyoe kon droe mantong nyang bulut, meunyoe teukeudi ujeuen lôn-lôn pih hana masalah bulut, nyang peunteng malam nyoe takeuneuk peuleumah rasa cinta tanyoe keu Nabi Muhammad nyang kelak nanti di yaumil qiyamah na nyang leubeh peudeh mak sibagai uroe nyoe nyang geutanyoe rasakan. Uroe nyoe mak paleng-paleng bulut deungon ujeuen. Uroe nyoe ayah paleng tuum teuh ngon mata uroe, nyang namun mata uroe uroe nyoe jauh beda deungon mata uroe yoh mana keutika geutanyoe beurada di singoh lam blang padang mahsyar. Maka malam nyoe mak, maka malam nyoe ayah, mari sama-sama tanyoe peuleumah bak wa rasa cinta tanyoe keu Nabi. Kareuna malam nyoe ayah, kareuna malam nyoe mak, seulaén droeneuh malam nyoe di sinoe, juga na arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngon lôn tuan ayah, ngon lôn tuan mak, hana masalah. Teukeudi malam nyoe neubeudôh neuwoe, neupeulikot lôn, ngon lôn hana peue-peue, ngon lôn hana masalah, walau nyoe pih keuadaan ka ujeuen. Namun malam nyoe mak ayah, ya ulôn tuan peumulia, di teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe, nyoe lam ujeuen rhah, lam geulanteue that malam nyoe, na sidroe makhluk Allah nyang mulia donya dan akhirat. Gobnyan malam nyoe neujak peungon geutanyoe. Soe gobnyan? Arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe Nabi teuma nyang tapeurayeuk. Malam nyoe Nabi teuh ayah nyang tapeumulia. Ureueng nyang neupeumulia lé Allah malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Paki mak neuci bayangkan siat. Ujeuen rhah mungken tanyoe akan bulut. Namun neuci bayangkan siat meunyoe seandai jih tanyoe teungoh beurada lam blang padang mahsyar. Nyoe meuseu malam nyoe teungoh beurada lam blang padang mahsyar. Nyang tanyoe harapkan syufaat sitok bak Nabi Muhammad. Namun bagaimana tanyoe takeuneuk mita teumpat meureului, seudangkan ureueng nyang bi reului tanyoe tapeugèsè, ureueng nyang peupayong geutanyoe taminah. Maka oleh sebab karena demikian mak ayah ya ulôn tuan peumulia, alangkah rugoe geutanyoe manusia, alangkah rugoe geutanyoe insan keutika geutanyoe ka beurada di teungoh-teungoh Nabi Muhammad, na i sampéng Rasulullah, namun tagèsè, tapeujiôh droe teuh daripada Nabi. Padahai Nabi mak ayah ya ulôn tuan peumulia ka neuhôi geutanyoe, manakala malam nyoe juga na di sampéng geutanyoe. Sampoe 'an singoh lam alam barzakh, sampoe 'an singoh lam blang padang mahsyar, Rasulullah senantiasa setia kepada geutanyoe hamba, setia kepada geutanyoe umat. Karena tanyoe setia keu Nabi Muhammad, maka Nabi juga setia kepada geutanyoe. Sehingga neuhôi geutanyoe deungon panggilan, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn ureueng gampông Lueng Nibong." Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah. Malam nyoe neusaksi lé Nabi, neukalon toh ureueng nyang beutôi-beutôi cinta keu Nabi. Malam nyoe ayah neusaksi lé Rasulullah, neukalon toh ureueng gampông Lueng Nibong nyang benar-benar malam nyoe dijak karena Allah, nyang benar-benar malam nyoe dijak karena Rasulullah. Malam nyoe laju bagah-bagah mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Neukheun lé Nabi bak dua droe malaikat Allah nyang malam nyoe neuutus lé Allah neuyue jak peungon Rasulullah. Peue neukheun mak lé Nabi Muhammad? Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông beudôh sigoe lé gata, tulông beudôh sigoe jak pareksa ureueng gampông Lueng Nibong nyang malam nyoe hadir, nyang beutôi ijak karena Allah, nyang beutôi ijak karena Nabi. Tulông bagah-bagah malam nyoe jak pareksa lé gata. Jak tuléh nan awaknyan sigoe. Nyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe, nyang ijak beutôi-beutôi dari phon mula lôn tuan peugah haba sampoe 'an abéh tabaca doa. Geuyue tuléh mak nama-nama droeneuh. Óh lheueh neutuléh, neubeudôh dua droe malaikat Allah. Neujak pareksa, neujak tuléh. Dan alhamdulillah, bandum geutanyoe ka na lam catatan malaikat. Teumasok Kak Laili, Kak Boidah, Kak Syah, Kak Nurbaiti. Ka na lam catatan malaikat. Teumasok Bang Ali, Bang Daud, Bang Baka, Baba Syah. Malam nyoe ka na lam catatan malaikat. Óh lheueh neutuléh nama-nama droeneuh, neujok mak neupeuleumah bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, nyoe nan ka lheueh kamoe tuléh, nyoe nan ka lheueh kamoe catat, ho kamoe mé, ya Rasulullah?" Peue neuseuôt mak lé Nabi Muhammad? Nyoe malam nyoe ayah keujadian di gampông Lueng Nibong. Neuseuôt lé Rasulullah, "Duhai malaikat Allah, tulông cok sigoe nan nyang ka lheueh gata tuléh nyan. Ureuëng nyang hadir malam nyoe beutôi kareuna Allah, beutôi kareuna lôn, tuléh nan nama awaknyan, cok nan awaknyan, laju bagah-bagah peuék lé gata malam nyoe, jak tuléh lé gata bak pintoe syeuruga Allah." Hana galak neuh mak tamong syeuruga? Hana neuseuôt amin lagoe? Ka teulat, ka teulat. Iji meunyoe na ureuëng pakat tamong syeuruga, beubagah-bagah taseuôt, bak lôn peurasa-peurasa sang ureuëng gampông Lueng Nibong nyoe, kon hana galak geutamong syeuruga. Meunyoe keu syeuruga, bandum tanyoe galak. Ladôm watée geu-eu ateueh jumoh droe hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Maka hana geuseuôt amin bagah-bagah. Tapi insya Allah mak ayah tuan peumulia, malam nyoe neupeuleumah bukti cinta keu Nabi, Nabi akan neupeuleumah rasa cinta keupada geutanyoe. Akhlak Rasulullah mak luar biasa. Bék lé, u luwa keunan na deuh tulôn mak. U luwa keunan na deuh tulôn. Ha, sabab nyoe nyang peunteng su beudeuh keunan meunyoe ureuëng sikau boh itam. Peunteng su beudeuh keunan. Malam nyoe mak, tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang tanyoe peurayeuk, Nabi nyang tanyoe peumulia, laôt jauh-jauh hari, nyan ureuëng, nyan manusia neupeumulia lé Allah. Tanyoe malam nyoe mak tapeuleumah cinta tanyoe keu Nabi. Tanyoe malam nyoe mak tapeuleumah rasa sayang keupada Rasulullah, sehingga tameuseunoh-seunoh, tameukhanduri bunoe uroe mak luar biasa. Na nyang meukhanduri kadang-kadang abéh péng 5 juta sapo, na nyang meukhanduri kadang abéh péng siploh-ploh juta sapo. Droeneuh mak, bunoe neumeukhanduri na abéh péng kira-kira 5-5 juta sapo? Na. Hana. Padit sapo si abéh meuitôh. Meuitôh sapo abéh. Tapi tidak mengapa. Nyoe rasa bukti cinta tanyoe keu na, uroe nyoe tanyoe tameuabéh. Walau habéh hareuta teuh, walau habéh teunaga teuh, deumi keu sidroe Nabi nyang tujuan takeuneuk harab syafaat bak Nabi. Yakinkanlah, Rasulullah seorang manusia yang mempunyai akhlak luar biasa. Kita tentu tanyoe taikuti, tauladan, tasantuni kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kenapa? Nabi Muhammad seorang nabi yang telah diutuskan oleh Allah. Tiada lain, tiada bukan tujuan untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka geutanyoe uroe nyoe tapeuleumah cinta teuh keu Nabi, tapeuleumah sayang teuh keu Rasulullah. Yakinkanlah mak di yaumil qiyamah, Rasulullah akan neubuktikan rasa sayang keupada geutanyoe, rasa cinta. Neujak seutôt tanyoe mak singoh lé Nabi keutika geutanyoe beurada lam blang padang mahsyar. Dalam riwayat pernah neuceurita, neu-eu mak kiban akhlak Rasulullah. Bék lé, nyang keunan u likot na deuh mak kan? Neu-eu lôn peugah kiban akhlak Nabi mak, kiban keusetiaan Nabi. Dubnoe meuseu tabi keu Nabi, dubna geubalah lé Rasulullah, neukalon keunoe mak. Pernah suatu ketika, yoh masa Nabi mantong na neuh. Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe, Nabi Muhammad, yoh mantong na neuh Rasulullah. Pernah suatu ketika, na sidroe sahabat nama geuhnyan Dahir bin Haram. Saboh siuroe, Dahir bin Haram nyoe mak geuneuk jak u rumoh Rasulullah. Dahir bin Haram nyoe neujak neujak saweue Rasulullah, neujak u rumoh Nabi. Meunan neujak mak u rumoh Rasulullah. Neutok-tok pintoe lé Dahir bin Haram. Neubi saleuem deungon lafai, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Manakala neubi saleuem Rasulullah, teunyata Nabi Muhammad hana i rumoh. Watée saát Nabi hana i rumoh, neuteubiet Aisyah peurumoh neuh Rasulullah. Neupeugah Nabi ka neuteubiet, Nabi hana i rumoh. Lalu keumudian Dahir bin Haram nyoe mak, gobnyan sidroe ureuëng nyang gasien luar biasa. Dubna gasien gobnyan hana sama gasien lagée ureuëng gampông Lueng Nibong nyoe. Tapi gobnyan watée meurumpok deungon Rasulullah, watée neujak neujak saweue Rasulullah, watée neujak meujamé bak rumoh Nabi, Sabe na neuba oleh-oleh. Baik nyan berupa oleh-oleh minyak-minyak wangi atau oleh-oleh lain sebagainya. Sehingga watée saát neupeugah lé peurumoh neuh Rasulullah hana i rumoh, beudôh Dhahir bin Haram nyoe neuteubiet mak keudeh u pasai, neujak meukat, karena Dhahir nyoe buet siuroe-uroe neumeukat di kota Madinah. Neuteubiet mak Dhahir, meunyoe bahasa geutanyoe keudeh u pasai, neuteubiet keudeh u Madinah, neujak leueng mak peukheun nyang neumeukat dagangannya. Meunan neuleueng tika neumeukat lah lé Dhahir bin Haram. Tiba-tiba teungoh-teungoh neumeukat Dhahir bin Haram. Watée malam teungoh Dhahir bin Haram nyoe neumeukat, lalu keumudian hana treb mak Rasulullah neuwoe u rumoh. Watée troh Nabi neuwoe u rumoh laju bagah-bagah neupeugah lé peurumoh neuh Aisyah, "Duhai ya Rasulullah, duhai ya Rasulullah, that nyoe ban mantong na trok ureuëng jak saweue droen ya Rasulullah. Jak meurumpok droen ya Rasulullah, dijak meujamé bak droen ya Rasulullah." Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Soe teuma trok teuka that nyoe keunoe?" "Dhahir bin Haram ya Rasulullah." Dhahir bin Haram nyoe sidroe ureuëng gasien mak. Gasien luar biasa. Meunan geudeungoe lé Nabi Muhammad, Dhahir bin Haram geujak seutôt Rasulullah, lam seukutika Nabi Muhammad neubeudôh mak dari rumoh, hana seumpat lom neupajoh makanan, laju bagah-bagah meunan trok u rumoh neubeudôh Nabi Muhammad neujak seutôt Dhahir bin Haram. Akhlak Rasulullah. Nabi mak hana pandang bulu mak Rasulullah. Baik nyan ureuëng kaya maupun nyan ureuëng gasien, meunyoe bak Nabi Muhammad sama rata, hana beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, beda ngon tanyoe. Itanyoe mak dua lakée meu'ah hai ho neueu. Idroeneuh meuseue teungoh neuduek-duek i rumoh atawa teungoh neumagun-magun. Tiba-tiba trok ureuëng, ureuëng nyang trok nyan ureuëng gasien di gampông neuh. Biasa meunyoe trok gobnyan sitok tujuan geujak mutang breueh. Ya seutôt lakoe neuh meuseue contoh. Nyan watée geuwoe lakoe neuh kira-kira neupeugah peue han? Tapeugah hana masalah, teuntap tapeugah. Watée geuwoe lakoe tapeugah, "Bang, bunoe na ureuëng jak seutôt droeneuh." Hana kuteupeue peue tujuan, tapi biasa meunyoe jih jak u rumoh tanyoe sitok jak mutang breueh bak tanyoe. Nyai geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang disaáh watée na ureuëng nyang seutôt lagée meunan, apalagi ureuëng gasien nyang seutôt teuh, kira-kira mak tuan lakée meu'ah, lakoe droeneuh ék geubeudôh geujak seutôt ureuëng gasien nyan? Ék geubeudôh geujak seutôt ureuëng seutôt nyan? Peusoh-soh keudeh meunyoe tanyoe han akan tateubiet untuk tajak seutôt ureuëng seutôt geutanyoe. Paleng takheun bak peurumoh, meunyoe jih peureulée keu geutanyoe, meunyoe jih keuneuk mutang breueh bak tanyoe, meunyoe jih keuneuk mutang péng lom bak tanyoe, enteuk pasti gisa bak geutanyoe. Tapi Nabi tidak sedemikian rupa. Rasulullah hana lagée meunan. Nabi meunan neuteupeue na ureuëng trok u rumoh neuh neujak seutôt, baik nyan ureuëng kaya maupun ureuëng gasien. Keubeutulan watée nyan nyang trok Dhahir bin Haram, sidroe ureuëng nyang cukup gasien. Manakala neudeungoe lé Rasulullah na ureuëng nyang seutôt Nabi Muhammad, neuteubiet mak Nabi Muhammad, neujak keudeh u pasai, neujak seutôt Dhahir bin Haram. Meunan trok keudeh u pasai, ban neukalon Dhahir bin Haram teungoh neumeukat. Teungoh-teungoh neumeukat, meusti istilah tanyoe malam nyoe taeu na meusti Nabi geuteubiet. Ban geuteubiet geukalon Dhahir bin Haram teungoh geumeukat. Neueu mak akhlak Rasulullah. Meunan neujak Rasulullah, meunan neukalon Dhahir bin Haram. Meunyoe bahasa geutanyoe mak Nabi neupayang. Neupayang Dhahir bin Haram. Neupayang, neumayang-mayang, neumeu'en beucanda lom. Neujak Rasulullah bacut-bacut, neujak bacut-bacut, neujak bacut-bacut, rot likot Dhahir bin Haram. Meunan neujak Rasulullah rot likot, meunyoe bahasa geutanyoe mak neupeupet-pet lé Nabi Muhammad, neumat bak mata Dhahir. Neuwa Dhahir lé Rasulullah meulalui rot likot. Meunan watée geutôb mata lé Rasulullah, neukheun lé Nabi, peue neukheun lé Rasulullah bak ureuëng nyang teungoh jak-jak di kota Madinah. Peue neukheun lé Nabi? Sambil neutôb mata Dhahir bin Haram, neukheun lé Rasulullah, "Man yashtari hadzal abd? Man yashtari hadzal abd?" Peue mak neukheun lé Rasulullah? Hai ureuëng-ureuëng nyang lewat sinoe di pasai Madinah hai, soe tem bloe budak nyoe, soe tem bloe lamiet nyoe? Teukeujot Dhahir bin Haram. Pakon teukeujot? Kok na sidroe ureuëng ijak bak lôn, dijak tôb mata lôn, dijak peugah lôn lamiet, dijak peugah lôn budak. Nabi tidak pernah berbohong, mak. Nabi hana sulet. Beutôi mak neupeugah lé Rasulullah, nyoe sidroe lamiet, nyoe sidroe budak. Karena geutanyoe Abdullah, hamba Allah. Lalu kemudian watée saát Rasulullah neutôb mata Dhahir bin Haram, mantong neupeugah candaan. Neutanyong lom bak ureuëng Madinah, "Hai, soe tem bloe lamiet nyoe? Soe tem bloe budak nyoe?" Watée ikalon lé ureuëng nyang lewat ikeue Rasulullah, nyang lewat ikeue ureuëng Zahir bin Haram nyoe, watée manakala geuwa lé Rasulullah, geukalon lé Zahir bin Haram nyoe ureuëng nyang ikeue gobnyan ka teukem-teukem. Teuingat Zahir bin Haram nyoe kon ureuëng biasa nyoe. Hana mungken ijak jak peubloe lôn tho iné teuma nyoe. Tapi hana mungken cit peubloe kareuna ipat ikeue ureuëng ka abéh geukhém-khém. Lalu keumudian mak ayah tuan peumulia, neupaleng keue lé Zahir bin Haram bak neukalon teunyata nyang wa gobnyan, nyang peuluk gobnyan adalah sidroe ureuëng nyang mulia, nyang ka neupeumulia lé Allah, sidroe manusia nyang didambakan oleh syeuruga, sidroe manusia nyang sudah disimpan oleh Allah akan syeuruga keupadanya. Watée neupaleng Zahir bin Haram bak neukalon rupa jih Nabi Muhammad. Peue neukheun lé Zahir bin Haram, "Duhai Rasulullah, duhai Nabiullah Muhammad, teuma ék beutôi neukeuneuk jak peubloe lôn? Teuma ék beutôi droeneuh neukeuneuk jak peubloe lôn? Meunyoe memang neukeuneuk peubloe lôn, ya Rasulullah, lôn yakin adak pih na nyang bloe, hareuga lôn murah, ya Rasulullah. Kareuna lôn ureuëng leumoh, lôn ureuëng gasien, lôn hana hareuta." Peue teuma mak neuseuôt lé Nabi Muhammad? "Zahir, Zahir, memang gata leumoh di hadapan manusia. Memang gata murah meunyoe lôn peubloe bak manusia. Namun beutateupeue lé gata, duhai Zahir, gata meuhai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Di dalam hatimu terletak rasa cinta kepada orang yang dicintai oleh Allah." Lam até Zahir bin Haram nyoe na rasa cinta keupada ureuëng nyang neucinta lé Allah. Itulah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka uroe nyoe ayah, maka malam nyoe mak, geutanyoe malam nyoe takeupeuleumah rasa cinta tanyoe keu Nabi. Tameulakée, tameugadée bak Allah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée malam nyoe, ya Allah, kamoe neumeusapat. Lagée malam nyoe, ya Allah, kamoe meuhimpon. Beulagée bunoe teungoh, ya Allah, neupeusapat kamoe lam blang padang mahsyar di bawah naungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mak luar biasa sayang neuh keu geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe teukadang-kadang tapeugah sagai cinta teuh keu Nabi. Barô beu ujeuen geubri lé Allah ka tapeulikot Rasulullah. Tanyoe uroe nyoe tapeugah sagai sayang teuh keu Rasulullah. Barô beu beuncana neujok lé Allah, tapi kita lupa kepada orang yang akan memberikan syafaat kepada geutanyoe. Cikalon mak Rasulullah. Dari semenjak lahé Nabi Muhammad mak, keu geutanyoe umat meuingat luar biasa. Wafeuet Nabi juga bak babah Rasulullah. Bak tutoe Nabi ketika beliau wafat, ketika Rasulullah neukeuneuk woe bak Allah, peue teuma kalimah nyang teubiet bak teurakhir bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati, umat lôn." Ketika Nabi mak geukeuneuk pisah nyawöng deungon tuboh. Watée Nabi keuneuk meuninggai, laju bagah-bagah neutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Izrail, "Duhai malaikat Izrail, ho Jibril uroe nyoe? Pakon Jibril hana sajan lôn? Pakon Jibril biasa na sajan lôn, tapi uroe nyoe pakon hana Jibril? Hei Jibril, teuga yue jak keunoe!" Watée nyan mak, Jibril neujak neujak meurumpok Rasulullah, sehingga neutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Duhai malaikat Jibril, lôn keuneuk bri thée bak gata, duhai malaikat Jibril, lôn keuneuk tanyong pakri singoh umat lôn. Kiban singoh naseb umat lôn ketika lôn hana lé, ketika lôn ka wafeuet? Bagaimana keadaan kelak nanti umatku?" kata Rasulullah. Nyoe dub mak Nabi Muhammad. Sayang neuh keu geutanyoe umat, sampai an keuneuk wafeuet Rasulullah neuingat geutanyoe umat. Sehingga neuseuôt lé Jibril karena perintah daripada Allah, "Muhammad, bék teumakot lé gata Muhammad, karena umat gata umat nyang spesial, umat gata nyang luar biasa. Meunyoe seandai jih singoh umat gata meusapat lam padang mahsyar, meunyoe seandai jih singoh manusia geukeuneuk peutamong lam syeuruga Allah, hareuem untuk jitamong lé umat laén lam syeuruga Allah, meunyoe gohlom peurtama sekali digeudham atau ditamong lé umat-umat gata." Seunang Rasulullah, sehingga watée nyan mak ayah neutarek nyawöng Nabi Muhammad. Sampai watée saát neutarek nyawöng Rasulullah sakét luar biasa, sehingga geuteubiet, ipeuteubiet, geupeuteubiet su nyang terakhir kali, "Duhai ya Allah, duhai malaikat Jibril, Meunyoe sidub noe sakét nyang lôn rasa watée saát lôn sakratul maut, nyoe mak sidroe nabi, sidroe ureuëng nyang ka jaminan tamong syeuruga, sidroe ureuëng nyang mulia donya akhirat. Namun watée sakratul maut, Rasulullah neurô ie mata, neuklik neumah mubaeu. Peue neukheun lé Rasulullah, "Duhai malaikat Jibril, duhai ya Allah, meunyoe sidub noe ya Allah sakét nyawöng nyang ditarek lé malaikat Izrail. Meunyoe sidub noe sakét nyawöng keutika lôn beupisah badan lôn deungon nyawöng lôn, maka lôn bagaimana singoh deungon umat lôn? Hai theun umat lôn sakét that-that meunyoe meunan ya Allah, meunyoe meunan wahai Jibril, peugah sigoe bak Allah, yue peusapat ubena sakét sakratul maut, bah lôn nyang rasakan, bék rasakan lé umat lôn." Inilah akhlak Rasulullah. Nyoe ban mak sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe, oh, meunan teungoh geutanyoe beurada lam padang mahsyar. Dan yakinkanlah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, lagée meunoe malam nyoe tanyoe meusapat, walau lam ujeuen ha, walau lam geulanteue dak, bukti cinta tanyoe keu Nabi. Singoh lam blang padang mahsyar, tanyoe juga akan na i sampéng Rasulullah. Pajan na bukti mak tanyoe singoh akan na i sampéng Rasulullah? Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362, saboh hadis nyang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i Yamani, neukheun mak lé Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi Muhammad, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan sara sababan li qiraati maulidir rusul, ba'atsahu Allahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Peue neupeugah lé Rasulullah? Soe sibarang ka soe nyang ipeuleumah rasa cinta keu Nabi, imeusapat bak uroe peurayeuk uroe lahé Nabi, ijak deungoe seujarah Nabi, ijak deungoe nan Nabi geuseubutkan, maka singoh lam blang padang mahsyar neubangkét tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala ma'as sadiqin. Igeuneuréng tanyoe na Nabi dan Rasul. Igeuneuréng tanyoe na ureuëng syahid nyang ka awai neuwoe bak Allah. Igeuneuréng tanyoe mak na para alim ulama Allah. Seulaén daripada nabi, seulaén daripada syuhada, seulaén daripada alim ulama, tanyoe geupeugah lé Rasulullah, singoh sebagaimana malam nyoe meusapat, lagée meunoe singoh meusapat tanyoe lam blang padang mahsyar, di bawah naungan Nabi Muhammad, dan akan geupeurteumpatkan tanyoe lé Allah di dalam syeuruga Jannatun